Topa pen eite adingin ah a hoih tawntung Pasian hi. Nahum a lian 1 a neu 7na sungah, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite hu a, amah a beel mite limtakin a kem hi ci hi. Amen. Amen. Tuni-in ah i biak Pasian pen a hoih Pasian hi a, a hoih bek hi lo a, thuman Pasian, eite tungah tawntung itna hong nei Pasian ahi hi. Amen. Leitung mi khempeuh in a pahtawi, leitung mi khempeuh in a phat Pasian ahih manin ah, tuni-in ah eite in zong tua a hoih a lian pahtawi dingah a kilawm Pasian i omna tek panin ah Topa hoihna phatkhawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. A hoih Pasian min cih tawh Topa min phatkhawm ziahziah ni ei. Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Pasian Zo mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian nang a ding nungta hi. Tua hoih Pasian, oh, pahtawina minthanna khempeuh ngah dingin kilawm Pasian tungah lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Oh, hey, oh, hey, oh. Nang na hoih hi, Topa. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khempeuh tutu nei pa. Oh, vanglian na khutte na na. Oh, na lianpite sem zo hi Topa. Oh, nang kong pahtawi uh hi. Nang kong liansak uh hi Topa. Nang kong liansak uh hi. Oh, vanglian na khut mate hangin nuam lawng ei Pa. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Halleluiah. Oh, nang na hoih hi Topa. Ya, ra, ra. Na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. A vanglian Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na hoihnate hangin na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. Kote tungah hih zah in ah Topa itna hong nei in ah, kote tungah hoih tawntung Pasian Topa, na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, tuni-in ah i biak Pasian pen a piang thei lo nate a piangsak thei Pasian hi a, eite tungah hoih tawntung Pasian hi. Halleluiah. Pasian nasep zia tu laitakin ah mu lo hi mah ni teh, ahi hangin ah a hun cin ciangin ah Topa amah hoihna a nasepna lamdangte musak ngiat ding hi. Piang thei lo nate a piang thei lo laitakin a piangsak thei Topa nang kong bia hi. Sep thei lo nate, ka hih zawh lo nate a piangsak thei Topa nang kong bia hi. pia hi. A thanem mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong phawk hong dong Topa Pasian, nang kong pia hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na ut hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa nang hoih den hi. Nisim naisim hong panin kong, na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na ut hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa nang hoih den hi. Nisim naisim hong panin kong, na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na ut hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa nang hoih den hi. Nisim naisim hong panin kong pia hi. A hoih pen Jesu. A hoih pen Jesu. A hoih pen Jesu. Nang na hoih pen hi Topa. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh, na khempeuh sem thei Pasian. Na khempeuh, nangmah khut sungah om hi Topa. Halleluiah. Na khempeuh, oh, sem thei Topa nang na hi. Nang sung piang thei lo om lo hi Topa. Nang sung piang thei lo om lo. Nang sung haksa om lo hi. Nang sung haksa om lo hi. Nang a ding na khempeuh paisuah hi. Nang a ding na khempeuh paisuah hi. Na khempeuh nangmah khut sungah om hi Topa. Na kong om hi Topa. Halleluiah. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong panin kong pia hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Yes, Lord. Hallelujah. Na uk hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong panin kong pia hi. A hoih pen Jesu. A hoih pen na hi. Jesu. A hoih pen na hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuhte tungah uk Pasian Topa nang na hi. Na khempeuhte piangsak Topa nang na hi Topa. Na khempeuhte Topa nangma khut sungah om hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah Topa, nang kong up ngiat uh hi Topa. Na nasep ding na lamdangte ka um ngiat uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Topa, na hoihnate ka muh semsem nangun Topa, kote ka khamitte, ka khabilte hong honsak lai ta in Topa. Amen. Halleluiah. Kote adingin ah Topa, nang sepsak tawntung. Tulaitakin ah Topa, kote na, oh, na lamdangte ka muh nai loh hangin ah Topa, kote adingin ah nangmah, oh, nisimin ah Topa, nisim naisim ah nang sepsak na hih lamte hong phawksak na hih man lungdam lawng hi Topa. Amen. Halleluiah. Hiara para pari ke shiri. A hoih pen na hi Topa. A lian pen na hi Topa. Van le lei khempeuh hong phat Pasian zong Topa nang na hi Topa. Na min siangtho kong pahtawi ngiat uh hi. Na hoihna na vangliatnate hangin nang kong pahtawi ngiat uh hi Topa. It bang lo na tate na Topa. Halleluiah, nangmah kong phatnate uh Topa. Oh, nangmah na namtui hong sang ngiat ta in Topa. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang kong muak ngiat uh hi Topa. Ka nuntakna sungah Topa, nangman hong makaih den inla. Oh, nong tonpihnate hong telsak semsem in Topa. Halleluiah. Hih ciang nong hong tonpih, hih ciang nong hong makaih, hih ciang nong lam hong lak. Kote kong biak Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Kote na nangmah hong phat zo lo hi mah ta se le ung, na maipha hong zong zo lo hi mah ta se le ung Topa, kote ading a hoih tawntung Pasian Topa, nang kong biak khak manin ah Topa, nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Amen. Phatna pahtawina khempeuh ngah dingin ah nang na kilawm hi Topa. Amen. Na min siangtho kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Halleluiah. Oh, hih ciang nong tonpih Kha Siangtho, hih ciang nong makaih Kha Siangtho aw Topa, a cian lai hunte ah zong na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah, ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min suang hi a-in thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Question te a dong ding pen kei le Lianpi hi ung ei. Okay, Lian. Question te kipan pah ni le, Lianpi in a patna hong dong pah uh le. Okay, lungdam hang ei. Question te mate hun tampi tak la to nawn lo in ah, a banban in ah, siate i dotnop ahi zongin ah mate i theihnop thu pawlkhat dongkhawm ngeingai ding hi hang ei. In no zong online panin ah mate na en un ah limtakin ah na ngai un la, tha la khawm ni cih a masa in ah kizawn nuam hang ei. Okay, a masa in ah i dotnop thu in bang hiam cih leh, hih hun mate COVID-19 hun sungah koici bangin kikem in, ahih kei leh koici bangin kalsuan leng hoihsa na hi hiam cih maw? A diakin ah hih haksatna hun sungah koici banga kikem ding, inn ah om om ding in ah zatui khawng nene ding maw, mate cidam nading khawng bang hih hih ding maw cih dan ahi zongah mate, in Pasian thu lam ahi zongin ah, leitung thu lam ahi zongin ah, siapa in ah mate hong patsak leh. Lungdam ei le. COVID-19 tu laitak a inn ah i om sungin ah hoih ka sak in ah, nambat khat, Topa tawh hun la in ah a kammal sim ding, thungen ding, la sasa ding, inn ah i om leh ka ci in ah maw. Tua lo nasemte bel tua mi in ci in ah, tua khit tak ciangin ah kei bang hi leh zingsang in ah lengmaw at in ah, pum khat pen phel nih suah in ah, a langah phel thum khawng suah in ah, tui lumsa tawh cih tawh dawn in ah, Lai Siangtho sim in ah nuamsa mahmah ing. Tua sungah pen damna bukip om hi cih kei le kei a um ngiat maw. Hi in ah tua tui pen thupha pia ngiat in ah, tua COVID ten zong hong zo lo ding cih um ngiat ing ei. Tua ahih manin ah tua COVID sung i kikep zia ding, i hawhsuk hawhtohna ahi zongin ah, sungtum pusuahna bel, kumpite thu ahi zongin ah, siavuante hong thusuahte mate hoihtakin ah ngai in ah, ei bek kikhual leng lang hi sam lo ei ta maw. Muk tuamtuah ding a cih leh zong i pusuah leh thuah tangtang ding. Mi dan in ah i nuntak theih ding pen ei Khristian Pasian tate tua thupi sa ing maw. Tua ciang kia tomkim takin dawng ding ei leh, lungdam ei leh. Lungdam ei. Lungdam ei, a banah Sia David in. Khai le, mipite kimuh theih manin nakpi takin ah lungdam mahmah ung ei. Hi in ah, tua siapa hong gen teng zong nakpi takin ah manpha in ah kicingsa mahmah ing in ah, hi in, hih COVID-19 hun sungah khatna a bel Pasian tawh hun i lak a, a manphan i zat siam kei leh maw, in kithanem mahmah ding, lamet bei zong tampi om mahmah, Kawlgam a ciah sawm phial bang tampi om e maw. Hi in ah, tua ahih tak cianga khatna ah hih hun pen a manpha in zang in ah, thungetna, Pasian min phatna, Pasian kammal mahmah sim le hang i lauhna khawng kimangngilh in, bangci dih a, lauh cih om man lo e maw, kiphawk man lo lauh ding cih khawng. Tua hi in ah Pasian kammal mah sim le hang, thu mah ngen le hang, tua in ah eite hong dal zo penpen ding hi cih mate. Hi in, huih lakah a leng hi in, khat le khat kilawng leng zong a kilawh ziau cih hi in, Topa mah in hong dal kei leh hong dal zo ding om keng ci mang hi maw. Tua hi in ah tua kawm mah in ah, mask bang pen kei ka bulh ngei lo ahih takte suakta keng, nuamsa keng ci a, bulh loh ziauziau sang, kumpi thuneite le siavuan siamahte in ah hong gen mah bang uh ah i bulh tangtang ding bel thupi sa ing maw. Hi in ah Topa mah muang ding, lau lo kei a, patauh kei ding bel hi kei in ah, Topa muang a thu ngen a, a kammalte sim a tha la in ah, kumpi thuneite i hong cih, ut leng ut kei le hang i zuih ding, tua i mask bulh dingte pawl i vak khiat takteh cih dan maw. Tuate pawl bel nakpi takin ah zui thei le hang, ken thupi sa ing. Tua hun sungin ah, inn ah zong i mawk om loh ding mate. I cidam nadingah ei pen COVID-19 hun ahih tak cianga cin hun ngah lo liangin kimawk om ci pe maw. Hi in, i cidam nadinga inn ah om om sang, tualpi khawngah va paikhia in, exercise khawng va bawlkhia mate. Thu ngen, i lungsim khawng va suaktasak, i khawl khawng va suaksak le hang zong, kidam mahmah. COVID-19 um ma sang bang kidam zaw ci phial ing ei kei bang maw. Tua teng dawng nuam pak ing ei. Lungdam ei, a banah Sia Hau in dawnsak suak hen aw le. Lungdam ei, Lianpi. COVID-19 19 natna om zawh kha nga khit cianga hih bangin ah hun pha hong pia i Pasian tungah lungdam ko masa hang. In ah hih hun sungah bangci om ding, bangci kikep ding, bang sem ding cih tawh kisai in ah, a masa siate hong gen mah bangin ah Pasian mah hi in, hun masa lai-in bel stay home mah hi phot in mate. Tuate kizo to in ah, kumpite thu i man ding zong thupi hi. Nasem lote ahi zong in, inn a omte ahi zongin ah, tuhun pen a khatna Pasian hi in ah, a nihna ah pilna sin ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, IT hun ahih ciangin phone sungah a dangte i kimawlmawl sangin ah, ei uk khat, pawlkhatte bangin ah sumzon dan a tuamtuam zong sin thei ding. Pawlkhatte in ah Mangpau, English grammar speaking cihte ahi zong, tua zong sin thei ding. Pawlkhatte in ah siamna tuamtuam zong sin thei ding in ah, hih kha nga sungin ah hoih taka pilna deih taka a zongte pen pil man ding, a nuntakna khang khat nuntakna pen mu man ding hi cih kei i deihsakna le kong gen nop hi. Tua khit ciang ko innkuan bang pen naupangte tawh innkuan a fellowship ka bawl theih mahmah hun uh hi in, innkuan in ah zing le nitak kim in an ne khawm in, kimawl ding a kul ciang kimawl khawm in ah, park khawng ah va pai kimawlna, naupangte kimawlna, amau kiluaisak in bawlung khawng sui khawm hi ung. Tua pen fellowship hoih mahmah khat a ka zat uh hi kik bilbel hi cih tua teng tawh dawng ing ei. Lungdam ei, Lianpi. Lungdam ei le. A banah Sia Thang Tat dawnsak suak hen aw. Nuam a ngei, khangnote tungah mate. Hi in ah, bangci bangah kikem ding hiam cih leh, ei kikep zawh thu hi masa kei mate. Bang hiam cih leh a kimu thei lo natna sungah kinungta i hih manin ah a kimu thei lo Pasian i hong kepsak ding mate, hong kep ding, tua Topa kepna mah i up ding maw, i lamet ding cih tua hi in ah, tua lo ei mihing lam pan ahih leh, dinai siate gen dan mah mate, thuman ding kisamsa ing mate, a pilten, a thumuten, amau kikep zia ding, kidal zia ding gen bangin ah, ei zong thu mang takin a zui leng mate, Mangten paunak sungah gen dan khat mah in ah, nong it leh hong hawh ken a cih dan a mate. Kong it loh man a kong hawh lo hi a cih dan a mate. Ei zong tua dan a i kikep siam ding mate. Hi in ah tua a tom in ah kidal zia ci ni, lungdam. A banah Sia Man dawnsak suak hen aw le. Pasian thu tawh ci leng pen dena siate gen mah banga mate, Lai Siangtho sim, thu ngen pen, tua dana Lai Siangtho sim in ah ei le ei mate i kisittel ding pen hoih pen sa ing maw. Nidang ahih leh biakinn ah pai in ah, siate gen bangbang thu kingai in ah tua teng tawh kiciah ziau e maw. Ei le ei personal devotion kila zo lo hi mah ta se leh hih COVID-19 sungah mate, hih lockdown hun sungah pen ei le ei Pasian i zop theihna maw, ei le ei, kei pen upna bang degree ciang tung ka hiam cih pen ei le ei kiteh theihna nga hoih pen sa ing maw. Tua hi in ah ei le ei kikep theih nading pen Lai Siangtho ei kei le thungetna mah tawh Pasian thu sungah mah i kikep ding hoih sa pen ing ei. Tua khit ciangin ah taksa lam hi leh dena i siate gen mah banga kumpite thukhun zuih ding pen thupi sa pen ing. Kei bang mate hih lockdown cil lai pen kumpite thukhun zui kha lo e maw. A hang pen mi nih pai thei lo ding a ci pen kei mi nih, ko mi nih ton kha ko ciang ua nai 2 sung bang dan tuak pah e maw. Tua hi in ah kumpite thukhun zui ding pen a thupi mahmah hi, thukhun ahih manin ah i hih theih zah in zui ciat ni ci maw. Tua hi e. Lungdam ei, tha ngah mahmah hang ei. In ah hih tengah i siate in ah hong gen mah bangin ah a diakin ah kikep nading pen a kikem thei hi leh bel misi om lo ding ahi ve maw. Mun tuamtuam ah mate, gam tuamtuam ahi zongin ah hih natna vai tawh. Ahi hangin ah ei thu um mite cinin a diakin ah Pasian kammal tawh i siate in ah hong gen mah bangin ah Pasian kammal tawh a masa in ah Pasian kammal mah sim ding cih pen tua pen tha ngah penpen ing ei. Amen. Tua ahih manin i omna munah mipite ahi zongin ah Pasian kammal mah sim a, lau ken hong cihnate, Pasian i hong kamciamnate i lepkip ding cih pen i siate tungtawn panin ah i thangahna hi. Lungdam ei le. Question a banah Sia Man hong dotsak ding hi. Lungdam mahmah ei. Ken kong dot nop ahih leh, Pasian nasepna sungah maw, nop na sakna le nop na sak lohna, tua ciang a hang, tua teng nong gen thei uh dia, nam nih ta khawng ngah. Siamah Cingnu, nang hong pan pah uh leh. Ziu pah uh. Pasian nasepna nop ka sakna maw, nop ka sakna pen bang hiam cih leh, ei hong bawlpa, ei hong bawlpa Pasian mate, ei hong bawlpa i na ka hih theih zah tawh ka sepkhak pen hampha kisa ing maw. mihing lam ngaihsutna tawh hi leh pen pilna siamna bangmah nei lo hi ta mah leng, ka hih theih sunsun tawh Pasian na ka sep theihna Pasian in hong sang ahih manin ah tua pen Pasian na ka sepna sungah nuamsa ing. Nop ka sak lohna hi leh, khat veivei ciangin ah ei le ei ki-ap zo lo e maw? Ei ki-ap zawh loh ciang nuamsa lo maw? Pasian na sepna zong nuam lo. Mite tawh i kikholhna zong nuam lo. Ahi hangin ah ei le ei ki-ap zawh ciangin ah Pasian ompihna ngah in ah tua pen nuamsa ing maw? Lungdam ei. Nuam hang ei. Nop ka sakna ahih leh, Topa ompihna ka ngahte mate nuamsa pen ing. Ina, khatveite haksatna khat i tuakte mate nop i sak lohna khat, a kihaksa i sakna khat i kantan zawh a, i gualzawh khat khitte mate tua tungah Topa hong muhsak zia, hong ompih zia khawng i muh a i sante mate tuate, mite i hong piak theih loh mate sung pana piti ci dih mate maitaina lungtaina khat kingah cih tua. Hina nopsak lo bel, ei mahmah zong bangci dih a, discipline kinei nuam mate a yang tua pen ei mahmah in zo lo e maw? Tua bang khawngte nuam kisa lo e maw? I sungtawng khat pan, Topa deih loh, Topa hong kal ahi zong mate Topa deih loh khat pen i sep zawh loh khawngte nuam kisa lo e, ei mihing tha tawh hih sawmte maw? Hina a yang, khatveite tua dan pi ma Topa hong hehpihna khawng, Topa hong itna khawng i telte aw cia i lungdam mahmah e. Tua cih a tomin ah gen ni ei. Topa nasepna sungah a diakin ah Pasian a itte tawh Pasian a dinga sawl zawh thu hi lo a mate a kipiakhia teng mah tawh kimu khawm ahih manin ah, tua lai munah tua pen nasep dan senpi sa in ah a nuamsa mahmah ing maw? Nasep dangdangte sang ci ni ei. Ei le ei kipiakkhiat zawhna, ei le ei lunggulhna ciat mah tawh Topa na sem in ah, tua mah ban Pasian thu lam ahih nak leh a lunggulh a dangtak zaw deuh teng mah mate, a tamzaw ci ni ei i kimuhpih tua teng mah tawh nisim in ah, semkhawm in ah kalsuan khawm in man tua pen nuamsa mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah a nop loh lam a Pasian nasep sungah ci mawk ding hi a, Pasian nasep pen i theih mah bangin ah a nuam den tawh a kibat hangin ah lam khat panin ah a nuam ka sak lohna khat in ah i taihuai mate u le nau a diakin a kei bang hi leh, innkuanpihte, i nu i pate zongin ah i vei i sanggam u le naute a dingin kha thu lam i sep zong leitung lamah na tampi tak kihuh thei lo maw, kisem thei lo, hun zong kipia zo lian lo in ah tua tengah ci le sa lam pan lah ei kinai veve cih khat mate tua khat, nuamsa keng. Ahi zongin ah tuate zong Topan damdamin zawhpih dingin lamen ing. Lungdam ei. Lungdam ei. Kha le, Topa nasepna ah nop ka sak penpen, ka lungdam penpen, ka tawldam penpen in ah bang hiam cih leh gupna thu khawng, Topa hong itna thu khawng gen in ah tua khawng cianga, ka gen khak limlim zong kei a lungdam khin e maw. Tua pen hampha na kisakna ci leu cin bel ka gen nop tam lua e. Ina nopsakna hi mawk in khat in ah Jesu in Pa Gumpa nong sanga gup ngah kitel a teci hong pan ngeungeu pen bel nakpi taka ka tawldam in nuamsa mahmah e. A laisai ci-in, bangci dih a damna zatui hong kipia tawh kibang e maw. I pumpi ah a gik bangmah kiphawk nawn lo ci mai ni. Hin i gim i tawlna, i lungkhamna a dang khempeuh bangmah Pasian in leitung vantungah manpha a sak pen khamangthang khat mate. Hin cin teci hong pan uh takteh tua bel Pasian thu gen in ah, tua thu i genna sungah a gup ngah kitelte hi taleh a lungkia mahmah, a thanem mahmah a khitui naptui tawh Topa mai ah zuan a, khephungah hong zuan a, in hong kitapzan bel nuamsa penpen ing maw. In pawi khawng cianga i letsong kipiak bang cihte khawng zong nuam mah e. Aina, in an nek i kisap khawng zong nuam e maw. In thu khawng i kingetsak ngeingai, Pasian min phat ngeingai zong nuam. Tuate sangin ah, in Topan eite tungtawna na sem in ah khatpeuh in gup ngah kitelin, khatpeuh in lungsim thahatna pumpi amah mah i tungah kikhelna nei in teci Topa hoihna hong kimuh takteh tua bel ka sungtawngah lungdamna le a nopdan kigen thei lo hi mai maw. In nuamsa mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Nopsak lohna bel, kei bang midang thu um lo a tuamtuamte khawng in ah, kichingchiauhna bang lauh nading khawng ahi zonga, cih khawng a om sangin ah ei sungah khat le khat mate kilem lohna khawng hong om takteh, gentehna in, i lungsim tekah kilungsim neih cih khatvei tak ciang ki-um thei e maw. Tua pen nuamsa lo penpen e ken. Nidang zong i biakinn ah police te thunget laitak hi taleh, Christmas bawl laitak hong lut ngei in, tua sanga nop ka sak bel kilau e maw. Kilau, i sungah lauh mahmahna khawng a koici bang a lei ci kihi vingvung kei e. Thunget laitak khawng nuamsa mahmah in ah, ahi hanga tua sanga a nop lo zaw pen midangte tawh buaina sang ei sunga buaina khat le khat, thum khat le khat i buai takteh tua bel ken nuamsa kei penpen ing maw, nuamsa kei penpen ing cih, tua gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Siamah Muang ei. Pasian nasepna ah nopna sak pen le nopna sak pen loh cih nong dotna tawh kisai in ah, Pasian nasepna ah nop ka sak pen in ah, ka uk pen mah sem kha ing in, tua nuamsa pen ing. Bang hang hiam cih leh, ka gen theih zel, nidang in ka pa bangin sangsia sem in cin kei ut loin, hih Pasian nasep mah ka uk pen, ka lunggulh pen sem kha ka hih manin tua khatna nop ka sak penpen mah sem kha ka hih manin zong, hampha in nuamsa mahmah ing. Tua khitte Pasian nasepna sung lianah nop ka sak mahmah khat in ah, Lai Siangtho sim ding in ah, tua lai panin ah sermon ding a thulu ka ngah lian a Bible study suk a, Pasian kammal ka sim penpen tua nuamsa penpen ing. Nopsak loh pen tawh kisai in ah, dena siate cih mah tawh kinai in ah, i taihuai sung ahi zongin ei ngaihsut loh lungsim hong kingaihsutsak tua mahmah nuamsa kei pen ing cih tua hong dawng ing ei. Nong dotna kong dawng kha diam maw siamah? Lungdam ei. Lungdam ei. Ok, lungdam ei le. Dotna a ban a pai sung nin la mate. In ah, hih ciang dinmun, tuna gentehna bang hih ciang dinmun i cih tak ciang, siamah teng mate, pastor dinmun na tun theih nading un ah, nidang in ah pastor na hih ma un ah, pastor hi dingin na ki-ap uh a, ahih kei leh, bangci ding a, pastor na tun ma un mate, pastor hih nadingin na ki-ap uh a, ahih kei leh koici bangin ah, koici bang na, pastor hong tung thei mate, hih dinmun hong tung na hi uh hiam cih khat maw. Question nong dawnsak thei dih uh hia, Sia Hau in pansuak pah leh mate. Pastor dinmun tun theih nading cih tawh kisai in ah, nidang cihte sawt pian le kilawm maw. In ah kei bang, lawki sung panin ah a khangkhia ngiat hi in ah, ka nu ka pa lawki hi in, Sunday school va kah in, min piak ding zong hong phal vet lo, kituiphum ding zong hong phal lo. Ahi zongin ah ka tan 6 kum ciangin ah si dektakin ka nat ciang, ka pa bang pen, dawi bia leng dam ding hi ci-a um mahmah khat ahih manin ah, dawi biak cihtakin bia in dawi kithoih in, a hiang kei dam thei loin kei la ut vet lo ka hih manin ah, ka sih leh Pasian ah, ka dam leh Pasian ah ci-in ah, tua Pasian tungah upna kamciam mahmah khat ka nuntak tawntung a ding kamciam ta ka hih manin ah, ka lupna tung hi in ah, khanglui lupnapi hi in ah, khanglui inn ahih ciang a, ka pa neute i zi khat pen ko a ding tu dong mah missionary a sem in, tuan thu hong ngetsak in, Nipi ni hi in, ka sih leh Pasian ah, ka dam leh Pasian ah hi in, kikhop khit ciang pawlpi mite in hong ve hen la, ka min pia pah ding hi ing. Si a vantung gam tung lo ding ut keng, lawki han a kihui ding ut lo hi ing ci-in ah, tua kipanin ah Topa in hong damsak in, tan 10 kon ciangin nangman, thu siangtho sin dingin ah Pasian na sem ning ci-in ah ka kiciamna hi in ah, Topa in tua mah thuciang dong tangtungsak in, denai gen mah bangin ama na sem dingin ah cingin cingta kei leng leipian mah pek ang tel ahih manin ah, tuni ciang pastor ka sep theihna pen khatna ah kei le kei mahmah zong Topa tungah ka ki-apna hi cih tua tawh dawng ing ei. Lungdam ei lianpi. Amen. Lungdam ei sia. Pasian na sem a pastor dinmun ka tun theihna pen a masa penpen kua in pan masa a, kua in ah hih ciang tunpih hiam cih leh Calvary mual tungah tuma kum 2000 lai-a Jesu in a nasepna hang hi. Tua ahih manin ah pastor dinmun ka tun theihna pen hih ciangah Topa in ah kicing lopi a ama dingin ka kizat theih nading mate hi in. Tua dinga Jesu in hong it masa. Khatna ka gen ding a dang tampite lak panin ah Jesu hong itna hang hi cih tuni-in ah gen nuam ing maw. Jesu in hong it lua ahih mana kei a dinga amah si, amah hong si in a sisan hong buak mana ken amah thei kha, amah nei kha, amah ka neih khak mana lungdam lua in ama hong sawlna ahi note vak kawikawi unla leimong dongin keima kiang pana hong pai lungdamna thu mate va gen kawikawi un cih pen, aw khawng a va za, a za veva in ah thu ngenin ka mangang kil cih khawng hi lo e maw. Tua Jesu hong itna hanga Jesu in Pa Gumpa in ka san takteh lungdam lua a ama hong itna thu, cuisin khawng pana teci pangin ah ka lawmte khawng genpihpih in ah teci pangpangin tua tawh paito, paito, paito suakin tun pastor dinmun a tung. Amen. Amen. Tua pen Jesu hong itna hang hi cih kong dawn masak nopna maw. Hi in ah tua hanga ken hih lampi a zui kha hi zaw mate. Tua hi in kei leuleu bel a pastor ci neute evangelist dinga, evangelist sim ding khawnga a ki-ap e maw. Ahi zonga, mualtung thungetna mun khatah ka va pai leh 2013 kum in ah pastor Topa in ah kum bei takteh, pastor dinmun dingah hong lamsang ding hi ci-in ah, tua perfect na khat bel na ngah ngei ing maw. Hi in kei zong kei pen evangelist dinga ki-ap hing mah na ci kei e. Ahi zong Topa in hong sehsa pen hong sehsa hi in ah, aw, Topa in ah sep dinga hong deih peuhpeuh bel aw i cih pahpah ding maw. Zekai lo zaw e. Tua hi in ah tua lai na nial tantan in ah a tawpna nial loh theih loin a Pasian nasem veve la evangelist ut sese maw. Ahi hang Topa in ah, a pastor ut masa lo hi phial mah leng a tua munah kulsa ahih mana pastor munah hong koih in nuamsa mahmah e. Aw, nakpi tak lungdam ka theih ngei loh mate. Khua tuamtuam pan, mun tuamtuam pana teng tawh kithei kha e maw. Tua ahih manin ah hi in pastor dinmun ka tun theih nading Jesu hong itna hang hi a, tua takteh ka pi mahmah in ka neu tung panin thu hong ngetpih in biakinn ah hong paipih, ihmu laipipi ah hong paipih, hong phong ngaungau maw. Ka pi tua zong lungdam mahmah ing ci. Tua leh, hih teng panin ah hong lensansa Sia Genpute mate, hi in ah Sia Mungpite, Khrist sungah naseppih siate lawmte mahmah in hong deihsak in hong pattah uh in ah, amau hang mahmah in ah zong, hih ciang ka tun theihna lam khat ah mate foundation khat lakah, pa kha hi cih pen, gen nuam ing ei, nakpi takin ah lungdam ing ei. Lungdam ei sia. Lungdam uh ei leh. Kei zong hi leh pastor sem ding cih pen kingaihsun ngei khol keng maw. Zong ki-ap ngei lo. Hi in ah ka pianthak khit tak ciangin ah kum nih, ka pianthak khit 2005 kum in ah pastor sem dingin zong hi tuan kei in ah, kum thak zan hah thunget, kei kia ka thungetna tungtawn panin khensat maw. Hi in ah, haksa ka sak mahmah, ka khensat ni zanin na ciamteh ing maw. Ahi zongin ah pastor dingin ah ci danin ah a tuamin ah ki-apna nei het lo in ah, ahi zongin ah, inn lamah sangkah in ah inn lam ciahciah tak cianga pawlpite in ah, kei pawlpi zong hi lo maw. Hi in ah inn ah, hong hel ci ni ei, pastor hong sem diam cih hi in ah, kei zong nakpi takin ngaihsut haksa. Bang hiam cih leh kei pen RC hi mawk ka hih cianga ka khankhiatna maw. Nu le pate inn sung pana pastor sem ding cih pen ngaihsun zo lo in ah nial. Kei pen pastor dingah ki-ap lo. Ahi hang 2005 kumin pen Pasian nasem ding khatah ki-ap ing. Ahi zongin local pawlpi khat tawh kizom dingah pastor sem ding cih peuhmah cikmah hunah ngaihsun ngei lo hi ing. Ci-in ah nial tantan in ah Sunday school, hih pawlpi pan Sunday school pan a khangkhiate mah in pastor sem leh hoih zaw ding hi ci a pian a cian bang pia kei in ah, ahi zongin ah nih vei hong paina ah, siate cih mah bang kei zong ka nu thu mang. Ka nu in Pasian deihna om hi kha inteh hong ci ahih cianga ka lungkhat nuam lo kiukiau. Bang hiam cih leh ka pianthakna zong ka nu in kem kah ding hong sawl in ah, tua tungtawn a piangthak hi in ah, Lai Siangtho sang ka kah zong ka nu mah hi hong tawsawnna tawh a kah hi in ah, Lai Siangtho sang kah piangthak lo pia ciah tak cianga kem zong na kah diam hong ci in ah, tua ka nu thumanna mah tawh a kah hi in. Tua teng ka ngaihsut tak cianga ka nu thu ka manna hanga hih tan tung ka hih leh tua pastor zong kei lam panin ah kiginna om kei ta leh mate, Topa deihna om ai kha tam ci-in ah kei zong kipia in ah khua ah pastor sem in ah lam khat pan ngaihsun leng sawm lohpi ci mawk ni. Sawm lohpi a kei ngaihsutna kum khat lian om ding in ah kum khat deihtak kei hih theih zah na sem ding khangnote tawh, naupangte le khangnote tawh. Tua khit tak cianga khua tawh kisai man ding in ah mailam nawt ding. A tangzai zaw a Pasian nasep theihna ding in ah kithawi lai ding. A kuansen nai lo ding cih kei ngaihsutna hi in ah. A yang tua tawh kizop khit tak cianga a paipai hi ta maw. Hi in ah tua teng tawh Malaysia hong tung in ah, hih lai munah Sia Gen Pu om lai mate. Sia Gen Pu in ah KFC ka sep lai in ah hong hopih in ah Sia Gen Pu zong nial cih taka nial. In ah bel ka pastor sem mah ing maw, ahi zongin ah khawl phot ding bangbang ahi zongin ah hih tengah pen pawlpite zong tampi tak pastor sem ding kei sa kilawm zaw om ding hi ci-in ah nialnial in ah tua zozo ka pai laitak uh maw, sikhan pai laitak khong lampi hong ho tawh kituak tu phot dih ni ci-a tutsa dawng kei in ah, tua teng tawh Pasian in ah pastor sep theih nadinga mate hih teng bang ahih leh a mite mah zang dih. Kei lawp thu tawh, ahih kei leh kei zon tawm thu tawh cih dana hih i pawlpi sung bangah na lut khai lo in ah mate, Pasian mite in ah mapang khawm ni sem khawm ning cih ciangin ah Topa deihna om ai tam cih a masa pen nial den mawk ing kei zong maw, kei cin lohna ka thanem mahmah nai kha ding hi. Hong kicih sim nial den, nial den in ah ahi zongin ah Topa deihna om ai tam cih tawh mate hong pai in ah hih tan a tung maw. Hi in ah Pasian hehpihna hang hi. Hi in ah nidang zong gen ngei ing. A cilin tua dan ding thei leng ut kei ning ci ngei maw ken. Ahi zong i theih loh mah Topa hong nawktosak in ah a thei khol hi leng peuh pastor hong kisuak lo mai thei. Ahi zong a damdam a sin to pai to in ah Topan kal khat khit kal khat mate hong hilhna tawh hih tan ciang mate hong tonpihna hehpihna hang bekin tan ciang tung zo ing ci maw. Tua hong gen nuam ing, lungdam ei leh. Lungdam ei sia. Nuam hang ei. Pastor dinmun tun theih nadingin ah hih question pen dawng ding leng ka dawn dan ding a hang thei keng maw. Bang hang cih leh zong ken tel tuan lo mate. Topa nong koih ahih manin ah Topa hehpihna hi cih a masa in ah pulak nuam ing maw. Amen. In ah a yang ka tel khat ah bang hiam cih leh pongman a nungta hi cih om mawk tawh pastor bel kitung hi kei mate, dina siate gen dan mah tawmtak kinawk ngei mate. Hi in ah ka nun zong ka neu lai-a thu ngetsak teh ka zak den mate, lup leng zong lupna khung lamah ko ihmut khit teh zingsang teh ko thawh ma thu ngetsak den in ah Topa ka tate khat peuhmah Pasian nasem ding zatsak in cih khong zazan ngei maw. A yang lah tua ding peuhmah khatvei zong kingaihsun ngei lo. Malaysia pai cih khong Pasian nasem ding hi peuhmah lo mate. Sum thalawh ngiat ding, innkuan nek le dawn haksa ahih manin ah nu le pate bangci dih a nekna dawnna a noptuam zaw deuh khak le cih ngaihsutna khong tawh kipai hi in ah maw. Hi in ah a yang Topan lampi hong honsak toto in ah ei lamet lohpi mate, kiging lohpi a amah i nasepna hong puak ci ni. Hi in ah tua sang a thuk zaw ka tel zawkna bang hiam cih leh India zong 2006 a tung in ah tua dan ma UN vai a va delh le maw. A yang Topan hong hawl toto hi ka cih nopna khat mate. A India UN ngak a pai pen sang va lut suak e maw. Sang in a va tung. Tua tengah cross khat mate va zo in ah, tua ciang a UN vai peuhmah khat zong bangci dih a kisot lo ci nei mate. Sang mantek in a ciah. Tua ciang Kawl pana kha thum kum khat dektak mate om in ah nek le dawn haksa lua ahih ciang a Malaysia kipai ci ni nasem ding a. A yang Topan hih munah Malaysia kom sunga na semsem in ah kum 5, kum 6, kum 7 bang pha ta Malaysia. Khantohna mel, kilamdangna mel om lo. Kei mahmah zong bangci dih a Pasian thugenna khong ka zak teh mite pen kum 30 a phak teh na lian khat sem hi cih dan a maw. Ahih kei na khat piang hi cih dan e. Za e, a diak a Joseph te i nuntakna khong gen thei zel e maw. A diak a Pastor Sangpi bang a maite ci panna kei kum 30 ka phak a pawlpi ding ta cih dan e maw. A tuamtuam ci ni, Pasian thugen a tamzaw i thugente kum 30 vive a na lamdang khat piang den e maw. Kei tua lai 27 in ah kei zong Topa na lamdang khat kiang bang dan nang piang thei ding cih dan khong a lunggulhna khat nei e maw. A yang Pasian nasem ding peuhmah lunggulh hi peuhmah lo. A boss dan maw, company hi sipuai lam khong kei lunggulh e maw. Tua dan khong a ngaihsun in ah kikhel nopna khat, kilamdang nopna khat lunggulh e. A yang la kei le kei, kei nasep tawh yong kan thei lo ci ni. Hi in ah bangbang le ci song phiat in ah, sun an nek sim nai khat ta ko, bang ia, break time ci ni mah de, hun a hong ngai in ah an ka nek khit lian le khuk din a thu ngen den. Tua dan a nisim a khawl lo ci ni, ka lawmte khong bang tawh nasepna hi in ah amau bang ka gei ah ong lup, la khong hon teh ken amau lam pan bel ong telkhial phial zong a maw, hehpihna tawh na na awn mai in ci suk ziau e maw. Hi in ah amau zong telsiam in ah ong ngawn cih dan e. Khuk din a thu ngen den, ka nget ding dan zong thei lo e. Topa lampi khat hong honsak in, kei lunggulhna pung ah bel a gam thumna khong a lunggulh e, kei thu nget maw. Gam thumna khong a ding a thu ngen pung e, UN vai khong kihon nading. A yang Topa in hong khakha in ah, hiah Malaysia zong nasep kawmkawm a sang mah kah thei ci ni. Lai Siangtho sang mah kah thei in ah Topa in lampi hong honsak toto, hong honsak toto na hi ka cihna khat ah kum khat le kha giat khong bang a phak teh ka sungtawng khat pan a, bang ci dia kikhel hih ka na sepsep pen bangmah hi tuan lo mate. A mawkna suak den ke, kholmel la om lo. Innkuan sungah zong a nuamsa lua kei le a dam lua kei la om tuan lo, a bang kilamdang hiam? Topa dinga na sem mai leng cih dan khat e, ka sung pana Pasian nasep nopna khat hong lut kei e maw. Kei le kei Topa, nang nong deih takpi maw cih dana thu ngen kik zel e. Hi na, inn lama gen leng pen bel hong phal lo lo ding cih theihsa i cia gen ngam vet lo ci ni. A yang ka sungtawng pen hong sawtsawt teh, kip zo nawn lo ci ni. Hi na, Topa nangma nong deih takpi ahi le pen bel, ka nu tawh ka pa mate hopih dina, amau i kam mahmah pana kizawhna mate phalna hong neisak in cia kei challenge. Hi na, sun thum le zan thum antang hi na, hopih, nasep bel khawl nai lo. Hi na, a yang ka boss pa kianga, 2018 May kha, May Day ni a, ni khat ni a, kei May Day ni liana nasep khawl ding hing ci pong e maw. Nute zong hopih na, pate zong hopih na, kei tua dan kha ka sungah hong phul kei vaw cih dan maw. No in nong phal a, no in nong deihsak ahih leh, lunggulh ing maw. A yang keima i ut tawm tawh hi lo zaw in ah, nu le pa mah nong thukimpih nak leh nasep zong khawl pah ding, ka hih theih bangbang, ka sep theih bang sem ding cia kei zong ka sungah kizawh mahmahna le khensatna khat hong om e. Hi na, ka pu bang ka gen leh, nidanga tua dan khong gen leng pen hong phal vet lo pen maw, hong iplah mahmah pen. Aman zong aw hong ci ziau e. Ka nu le pan zong aw nang i khensatna, nang i Pasian hong hopihna, nang i kizawhna a it nak leh ko bangmah hong cih thei ko ngei ci. Ka pa bang ko mawh loh penpen mate, ka pa bangin hong phal takteh lamdang sa lua e. Bangmah question dong ngam nawn lo Topa kiang. Aw Topa, nang nong deih takpi hiam ci ngam nawn lo e. Kei question dotna le kei kalhna pen tua hi mawk ahih ciangah aw ci, nasep khawl pah, bang sem ding zong thei tuan lo in ah, lawmte khawng tawh, khangno makai pawlkhatte khawng tawh kikaikhawm in ah thu khawng ngen zel, antang khawng thu ngen in ah, tua bang antang thungetna, Malaysia Combined Mission mate, tua bang khawng tawh ding ni kipan khit ding ahi bangbanga cih dana lawmte tawh ko antang thungetna pana tua khat kizawhna khat nei in ah kipan khia ci ni. Hi na, tua dan teng tawh kal suansuan in ah, i siate i deihsakna tawh, Pasian ading a kipia veve mate, a semkhia veve na hih leh pawlpi ah hong pai in cia amau deihsakna tawh hong sam ci ni. Kei zong kizo nai lo. Kei kisep pen pawlpi sungah pastor sep ding pen bel cikmah hun a kizo vet lo. Zong, uk lo ci pong ni maw, leitung vai. Uk lo, talent lo ci ding. A yang thu ka nget leh kizawhna khat hong piang e maw. Hi na, ken, hih, bangci dia, a pualama ka sep sanga pawlpi tawh kithuah khawma na sem leng muibun zaw ding, tangzai zaw ding cih khat le, na lianpi kisem thei zaw ding cih khat ka sungtawng khat pana hong suak in ah kizawhna khat hong neisak ci ni. Tua tawh aw bangbang le, cih tua dana kizawhna tawh pawlpi sungah lut in ah tua ma bel, kum 5 kum 6 bang bel khangno makai mah sem maw, pawlpi ah tua teng hang tawh zong siate nong neng ngaihsuak ding hi. In amau Topa sungah naseppih dingah hong zawn takteh kei zong antang mah thu ngen e, thu ngen in ah sungtong pan a kizawhna ka ngahteh semkhia ci ni. Tua banga Topan tua ciang hong khato hi cih in ah ei kicinna le i hoihna khawng gen ni ci leng khat zong om vet kei. In ah pastor sep theih nading quality zong kinei vet kei mate. A hiang Topa i hong hehpih, Topa i hong tawsawn ci ding hiam mate, hong laptoh nopteh ei tel a hang zong kithei se kei mate. Nong dot uh teh aw a bang hang ei tam maw ci nung ngaihsut kik pan e maw. A hiang dina ka gen mah banga Topan ka nu i thungetna zong mate hong dawnna lah hi. Ama kammal thunungta kiging khol lopi, ahih kei leh Pasian nasem ding cih zong hi sese lo a, kei bang Lai Siangtho sang ka kah pen Mangpau theihna, theihnopna leltak tawh kah kai ve, India bang a maw. A hiang kei lam pan Mangpau theihnopna tawh ka kah ka hih zenzen ang Topa i hong hawlhawlna pen a Mangpau lam hi lo zaw in ah, ama nasem dingah hong na hawlhawlna hi gige mate. In ah tua ahih manin ah khatvei teh i tel sese lo ang Topa ading ahih nak le pen bel thu mang a mate, pau lo a phun lo a, i paipai ding, i zuihzuih ding mate. Tua ahih nak le Topan hong hawlhawl, ama i lampi ah hong hawlhawl mate, thuman lampi ah hong hawlhawl hi cih tua kei lam pan hong sau pian ei. Lungdam ei. Kibang ei ci lai hi thei lo. Kei zong pastor suak ci lemlem le kum khat zong, kum khat khawng hi pan maw. Ahi hangin ah Pasian na hih banga ka sep theihna ci zaw leng kei a dingin ah man zaw inteh. Kei bel ka nute thungetsakna zong hi tuan lo. Ko i beh le phung lamah en leng zong pen i Pasian nasem kuamah om lo e maw. Pasian nasem om lo in ah hi bang a le Pasian ka beh mahmah zong maw, hi ko khua a om mi khempeuh kaikhawm leng zong Pasian nasem kuamah om lo hi in ah Pasian in kei hong teelna bel lamdang sang maw. Hi in ah Pasian na ka sep theih nang in ah a masa pen in ah Pasian in maw, i ka innkuan sung pan ka nute in bel Pasian na sem ding ci-a bel hong ap lo. Ahi hangin ah ka neu lai, ko Yangon ah ka pakamte tawh omkhawm ci leng, Pasian na a sem om lo hang pen ka pakam in nisim a maw, siate khat sam den in ah thu humsel dan ang bawlpih den e. Tua teng pan kipan in ah Pasian thu pen thei toto ci ni. Tua hi in ah ka tan 10 ka tun ciang a, tan 10 ka tun ciang a Pasian kiang ken bang ngen ka hiam cih leh, Topa tan 10 nong onsak leh nangmah na sem ning ci e maw ken. Tua hi in ah laihuan zong bel tua zahpi a phi thei lo. Ahi hang a laihuan khit ciang a thu nget cih tak a ngen, zingsang nai 5 tho. Zingsang nai 5 tho in ah inn pan a biakinn maw, biakinn ka nu tawh zuan den e. Ka nu tawh pai den in ah, lungsim pa kei ta leh pa ta leh mate nisim a pai den in ah Topa, tan 10 nong onsak leh nangmah na sem ning ci. Tua teng pan kipan in ah tan 10 Aung San in a thuat ciang a tan 10 ong takpi e maw. Pasian tungah ka kamciam mah bang a Topa kei tan 10 ong sak na hih ciangin ah ci, tan 10 ong ka hih manin ah Pasian na sem ning ci in ah kei le kei ki-ap in ah tua teng tawh waiting kah ding in ah tua khit ciang a Lai Siangtho zom ding ci in ah khensat in ah a waiting zong pen sang ap khin maw. Sang ap in ah ciang a Lai Siangtho kah ding ci. Tan 10 a ongte bek a kah theihna mate EBC, Evangel Bible College a cihna AG te sang hi in ah tua teng ah sang kah in ah tua teng tawh ken ka ngaihsutna pen a waiting zong kah ding, Lai Siangtho zong kah ding cih dan a ka ngaihsut hi in ah, ahi hang a Lai Siangtho ka kah ciang a tua dan a hong lem thei lo ahih manin ah Lai Siangtho kah toto, Lai Siangtho sang kah toto in ah, Lai Siangtho sang ka kep, ka kah kawm mah in ah naupang Children Ministry ci ni maw, hih Taungdugong lam, Kala veng lam ah Sani ni sim kuan den e maw, naupangte lai hilh, Sunday school hilh, la khawng hilh, Lai Siangtho khawng hilh in ah fellowship va bawl zel maw. Tua teng pan Pasian na ka sep kipan toto inah Lai Siangtho kum 3 ka kah khit cianga lam et lohpi a Malaysia tung maw. Malaysia ka tun cianga nidanga hileh Kawlpau bek tawh a kizang pen Malaysia ka tun cianga Zopau bek bek kizang leuleu e. Tua teng tawh Pasian na sep ding pen i lungsimah kingaihsun kha nawn lo inah na kisem. Tuna phiu tin dan khong kah mang e. Kah inah cianga kum 1 bang, kum 1 bang tuna phiu tin dan kah zel cianga letui sin zel. Tua dan teng tawh hinah kum 1 ka hun bei e maw. Tua hinah tuna phiu ka sep ciangin zong mate, thu ngen ngen e kei, ka hih hun tua lai bel kikhawm thei lo. Kikhawm thei lo inah kawm omna mun pan inah Topa tawh hun la inah tua teng tawh, ka u Zo ci ni maw, ka u Zo a len kuan cianga ka u Zo in bang ci hiam cih leh ama nasepna maw hong tun thei ing ci. Tua teng tawh hong tun thei cianga ci ken tuna phiu lo pen, khawlsan inah i company ah maw, accounting ah, amau hong hilh ding ci cianga kei bangmah bel thei lo inah hong hilh ding ci cianga ci tua teng pan kuan. Ka kuan a le lam et lohpi a Sia Gen Pu pen tua hun lai a inn vak zel e amah. Pawlpi mi tawh, pawlpi mi lo tawh inn na vak zel inah tua teng pan hong muh cianga Sunday school hong sem veng ci e, hong ci cianga tua mah bel kei CMF a zong, themkhat kihel inah, a yang Pasian in hong deihsak zaw hi inteh maw. ZCA ah naupang zong tam zaw inah, Sia Gen Pu in ah hong nget ciang inah, kei zong na sang pah e maw, bang hang hiam cih leh, kei ka talent ci mai ni maw, naupangte tawh ka om cianga kei pen nuamsa e maw. Naupangte tawh lai, naupangte ka kikholh limlim ken nuamsa ka hih maninah ken na sang pah inah tua teng tawh kipan toto inah Pasian na sem thei suak maw. Nidanga hileh company pan sem zel, Sunday school a sem zel hinah a hianga Pasian hehpihna tawh, full time a made, i sang, ya, HLC sang tawh kizopna tungtawn inah full time a sem toto inah nungkum a made, hih tanga om siate panpihna le Sia Mungpite ei zong inah Sia Nebawite deihsakna tawh made, pastor sep theihna hun ngah ing. Nidanga hileh ken haksa sa mahmah e maw. Kawlpau pana Zopau pen kilaih lian ahih cianga Pasian na a kisem thei nawn lo ding sa e. Tua teng tawh kei khawlcip, tawlkhat sung khawlcip inah ahi hanginah Pasian in mate, note in kei nong teel hi kei a, ken note kong teel manin a ci mah banginah Johan a lian 15 neu 16na sungah a gen mah banginah mate Pasian inah i nu gil sungah i om lai pek nangawn inah hong teel ahih lam pen maw, Pasian inah hong teelsak. Pasian inah mate, ko i beh le phungah Pasian nasem om lo hi mah ta se leh Pasian inah kei hong teel ahih maninah, hampha sa ing maw. Pasian i hong teelna le Pasian mite i hong panpihna tawh hih ciang a tung thei hing cinah hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Inah, tha ngah mahmah hang ei maw. In hih tengah tha ka ngah phadeuh ah bang hiam cih leh Pasian in bel dena Sia Dang Tan a cih tak mah banga hong sap nak leh i zuih ziau ding mate in cih pen hong phawksak mahmah maw. Bang hang hiam cih leh dena, i sia teng i vekpi inah mate sia teng hong gen dan mah a pastor ut masa lo mate i sep nop zong hi masa, yang Pasian in hong na sam khin na hi gige maw. In tua pen, hiah tua ciang a diak inah thupi ka sak bang hiam cih leh siate bang hiah Sia David ahi zongin hiah siate mate vekpi inah en le hang a tamzaw pen nute i tawsawnna mate a nung paninah nute i tawsawnna ahih kei leh pite i tawsawnna, tua ciang hiah Siamah Cingnu bang hileh khentatna mate Topa i challenge ngiat maw. In Topa hih nong hihsak leh nangma na sem ning cih i kamciam i pelh loh ding mate. In tua tha ngah mahmah ing ei. Tua ciang Sia Hau bang hileh tan 6 hi pan sihna sangah Pasian mate Pasian mah a teel ngam hi zaw mawk. Amen. Tua hi ciangah siate i nuntakna sung mahmah thalak ding en le hang. Aw Pasian na i sep ma a na tampi hiah mate Siamah Cingnute Sia Thang Tate a kipan pastor a ut masa hi lo mate. Pai kawikawi sin pilna tomtom sin kawikawi mate. Topan zong kifit mahmah ta in ci ciang pastor hong mawk hi ding maw. In thupi mahmah maw. In tua ahih manin a lungdam mahmah hang ei. Tuni a i zak kammal pen Topan hong sap i zak a i theih i tel nak ahih leh, kalsuan pah leng pen kitung masa zaw ding hi cih pen mate. In kei bang, note ka na lak hi, lungdam ei siate. In a banah Sia Man un dotsak hen aw le. Pasian i nasepna sungah maw, tua bek ahi lo, ei mihing ko ahi zong, Pasian in pen mihing khat ciat pen talent hong pia tek hi ven mate. Tua sungah no i na talent uh maw khat ta nong hawmsawn thei uh diam cih. Sia Man Cing nu. Talent. Kei bang hileh talent pen naupang lam hileh kilawm mate. Naupangte pen it ngiat e maw, naupangte pen it ngiat inah naupangte tawh kikhawl leng nuamsa. Tua le phatna biakpiakna sungah, taktak cileh pen kei bang mi dana a awng zo zong hi tuan lo e, i aw zong hoih hi tuan lo. Ahi hanga Pasian kiangah phatna biakpiakna ka lui cianga mate suahtakna ngah e. Kei mahmah zong aw ka hih ding ahi ve maw, ka sep ding ahi ve maw cih dan inah maw, Pasian i hong piak talent pen kei le kei ka ki-upna maw, naupang lam le hih phatna biakpiakna sungah hi a um ing maw. Amen. Lungdam e. Amen. Kei a pen, tua dana talent lian ding Pasian nasepna sungah ka gen lian ding om kei maw. Bang hiam cihleh haksa ka sak penpen zong tua hi. Ina Pasian nasem ka eng mahmahte bang la sa thei ding, music tum thei ding, Pasian thu zong gen theite ka eng mahmah e maw. A yang kei tua lam kivah lo bilbil inah, kei talent ai tam maw ka cihna khatah nop ka sak pen maw. Nop ka sak pen bang hiam cihleh hih leadership le management mate, tua dan lam nuamsa ing. Laibu sim leng zong hih leadership lam khong sim zo e saupipi maw. A dang laibute sim leng ka thadah pahpah, laih pahpah kha e maw. A yang hih leadership lam tawh kisai laibu khong ka simte nuamsa ka hihte, tua dan lam khong ai zaw tam maw cih khat kei sung pan mate. A yang min ong gente zong tua dan lamah ong gen zaw ite maw, tua kei pen, kei talent ai zaw tam maw cih khat maw. Ina tua ma bel, nidang bang hi le bel kei ka uk bel hih kei le kei na bawl tawm ding sem ding cih dan hih van na khong maw thun tawm ding cih khong e nidang e ka uk peuhmah hi na. A yang tua lam peuhmah kibang, kizom nawn lo maw, tua ka lai tawh kizom nawn lo i cia sem nawn lo ci ni. Tua a tom inah. Lungdam e. Talent lam i gen le bel, talent lian gen ding siate cih mah bang inah, kei bang zong kician lian khol kei maw ci mawk ni ei. Ina Topan hih lian mun a deihtak zang in teh ci ai zong mate. Ahi hang inah, thugen le lasak pen nuamsa mahmah. I sak, i gen min zak nopsa maw sa lo, a tuam hi in cina maw. Thugen le lasak pen nuamsa mahmah ing ci. I photphot in cina tua pen ka talent ai diam thei keng in maw. Ina yang thugen nuam ka sak hang khat veve kei zong siam kisa khol lo. Ahi hang, Topa nasepna sungah thuhilhna mah deih belin na nei un cinah Korin sungah a kigen mah ban mate. Thugen i cih, lungdamna thugen, itna thugen i cih pen a diakinah mitai khong bel nuam lo kei inah ahi zonginah, lungdamna thugen inah mate, Topa hoihnate pulak pen nuamsa mahmah ing maw. Tua khit tak ciah a diakinah phatna la sa a, Topa min i phat maw, tua nuamsa mahmah ing. Ina, ka talent hi kha in lamen ing. Ina tua lo mi dan a kician lian, kei Topan tua lian munah, ta ka talent pia ina tua lian munah zante cih pel. Kei zong tutan vei mate, tel lian keng dena cih mah banginah, Topan koih ahih mana kiom bek hi inah, Pasian nasem ding pen ki-ap inah, nung bek kik pak le hang. Pasian nasem ding ki-ap ni-a kei bang heh pian ka hi ve. Ka kipat cil ni maw. Bang hang heh pian ka hiam cih leh, tuni a kipan Pasian nasem ding ci a ngap a ca upaten, kei 2005 kum a kipan Pasian nasem a na ki-ap khin hing. Hih local khat tawh kizop ding hanga, tuni a kipan Pasian nasem ding cih ding hi lo inah, tuni a kipan ei tawh khut kilena nasem ding na cih ding uh hi ci. Kei san dan maw. Hi inah tua dan ka cih tak cianginah, tua mun lian sem ding, tua lian sem ding inah tua tawh Topa na sem ding cih mate, ka talent kei zong, talent lian ahi zong mate, mi dan in ah a siang lian ka gen ding tel nai keng. Topa nidang tak ciangin ah hong pungsak hong gangsak koi lai pen lian ah hong tonpih ding cih zong mate tel keng in ah Topa hong zat dandan in ci ei. Lungdam ei leh. Tua pen i lungtang kinawhsa i pian ei maw. Kum 5, kum 6, sorry, kum 7 khawng hi ngel in cin ah, tua khawng a kipan bang kei la a sa ziahziah ta. Lungdam bawl khawng a maw. Hi in maizum cih peuhmah om lo. Hi in Pasian min phat khawng nuam a sa ngiat lele maw. Hi in ah tua ah biakinn bang ka pai nak leh khuang tum ding papite tawh a kituh kai ve. Tua hi ciah amau sa tung masa zaw hamtang e. Ci hi in Pasian min phat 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 in, en cassette nei lo i ciangah mate, i lamah i la ngaih nading e. Vengte kiang banga a kingai ke hi in maw, a kiva mai, a mai uh va ki-en ke a, tua tawh la kingai ke hi in. Pasian min phat leh tua siapa cih mah bangin ah ama tu khu bel i sam keng in, Pasian min phat lasakna le thugen bel nuamsa ing maw. Thugenna lamah zong counseling lam khawng ken nopsa lo lo e. In siam ka sakte bel tha pia mahmah e maw, counseling khawng nuam a sa a, mi khawng in tha ngah ngeungau, khangnote bang tampi nidang a mu ngei kai ve. Lai sai nang tua tengah Topan talent hong pia lo maw ci ke e maw. Kei bang tua ah Topan talent hong pia lo hi ci pah kai lel kai ve. A hang pen counseling khawng hi leh zong gupna thu bang i gen takteh mi zong a kikhel hun um mai. A hang kei sung pana tua sang thu i genkhiat ziahziah mipi mai-ah tua pen nuamsa zaw e maw. Nuamsa zaw ngaungau. Hi mai, hi tua hi pah in ah kitelsa mahmah ing. Music lam bel sin zel ing in ah, drum zong sin e. Tua ciang a lead zong sin. In ah a bass zong sin. In ai hang zom suak zo ngei mahmah lo, la ka uk hang music pen bel a zui zo lo hi mai ning maw. In tua bel kitel mahmah ing, music tum zialzial, ka khut khawng bel hoih mah hi ve na. A tua lian ding a Topa in ah talent hong pia lo hi inteh cing, kei zong sin citakin na sing in maw. In ahi zongin ah thugen le lasak bel tu dong mah in nuamsa, zong gengen nuam mai mate. In tua pen Topa hong piak talent hi ci-in ah tuni-in hong gen thei ing ei. Ka siam, ka siam kei zong a mate, a siam le siam lo thu khat hi in Topa hong piak talent ken ka sung ngiat pana nop ka sak maw. Tua hong gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei sia. Talent cih tawh kisai-in a dawn ding haksa mahmah ei maw hih. No bang zong siate, siapa i tua a talent tua hi, tua hi cih pen hong mu zaw thei ding e maw. In ah mi khangtote bangin ah a tate uh a uk dan thei in, hih in tua talent nei e ci-in amau sinsak pah in tua tawh nungta thei pah. Tuni ei Pasian nasepna ah i talent bang hiam cih zong ei le ei zong a kidongdong, a kisit mahmah pha lai hi in ah. Ahi zongin ah khatna kong dawn nop in ah, talent cih tawh kisai-in a leng khinsa i pawlpi mite khawng hi taleh, hih lai-a om laite hi taleh, ciah dingah kithawithawite pawl bangin hong muh teh, sia, nang laisim hat na hih teh ka laibute tang o ci-in maw, amau muhna laisim hat kai pong tam cih khat maw, amau muhna maw. Hi in ah laisim bel nuamsa ing. A zaw deuh in ah Pasian thu, theologian te i at khawng sim in ah Pasian thuthuk khawng sim kha leng tua in ka lung hong taisak ngaungau. Tua khat. Kei talent ahi tam cih tua maw, zong ki-upmawh ing. In a nihna ah tua talent nam kuate lakah thugen siamna deih pen ing. Maw, deih thu tawh hi leh na uk ahi zong cih kidong lai leh nong dot lo hiang, tua tawh kinai zaw deuh in ah hong gen hi ing in ah, hong dawng hi ing in ah. A hiang tua thugen siamna bek hi lo in ah sathau nilhna, Pasian sathau nilhna kisam leuleu. Amen. Tua pen a ban a om toto in cin maw, tua nong dot tawh kisai in ah ka talent pen laisim hi kha dingin ki-upmawh ing, mi in zong hong ci ahih teh Pasian nasepna ah. Tua khit teh ka deih pen talent in ah thugen siamna hi cih tua tawh hong dawng ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Mi bekin hong ci hi ken, ken zong ci ing ei sia. In ah siate na talent uh nong gente uh mate, ko i ka mit uh tawh zong kong muhte uh ci ding hiam mate. Ko zong confirm pah lel ung ei. Amen. Lungdam ei. Tha ngah mahmah hang ei. In tua le question a ban ah paisuang ni la. Hih dan a mate, a khauhkhauh a hih dan a kilehlehsak lel ni mate. In a zenzen a lempak kei le zong pass thei hi maw. Okay. Ina question pawlkhatte na tu hun laitak hi maw tua i question pen. Pawlkhatte na hih lockdown hun sung a diakin ah hun awng ngah mahmah maw. A hiangin ah mi tampi tak i et tak ciang Facebook maitang limlim mundang ci kei ni i et tak ciang a game kimawlna live khah in ah cih dan ah a hun tampi tak social media tawh hun bei tam sa lua e maw kei bang kei muhna ah. Tua social media tawh hun i beisak sangin ah hih hun awng sungah manpha taka koici zat theih ding cih maw. Nam khat ta. Tuni a hih teng pan live pana ong ente ahi zongin ah hih tengah ko mate thu ong dongte mahmah ka hi zongin ah nong thapiak uh khat ta maw. Tua hih hun awng sungah game khawng kei leh a tuamtuam tawh hun i beisak sangin ah tua hun awng pen manpha taka koici zek ding, koici zat ding cih mate thapiakna khat ta nong gen thei uh diam? Hih lockdown sungah tu laitak hun lianpi in bel kong dot ding uh bel mat nga man gual ci-in maw. Mat sawm man khawng a kong dawn ek khak vua le bel hun sawt in cin maw. Tu laitak media hun hih lockdown sung bangah kicim mahmah in pawlkhatte bang bel lupsa khawng a phone khoihkhoih in hamham kei in ah tuate pawl bang bel hun pammaih mahmah hi ve maw. Phone lai lah a mawkna kingah hi lo. Inn ah sum tawh kilei tantan hi thei lai ding. Pawlkhatte bang a inn ah kingah lo ahih ciangah wifi a va pai kei. Bang ai tam, game peuh kimawlmawl ai tam cih hi in ah. Den in zong thu masa ah hong gen khin ing in. I talent mah kithei phot in ah, ei uk mah thei phot in. Tua panin ah hih phone sung mahmah pan ken bangci pilna sin thei ding cih dena talent nong dotna uh tawh zong tawmkhat kinai to pian ta maw. Pawlkhatte bang bel tua sungin ah Mangpau a siam man zong om hi cih pen thei kai ve. Tua khit teh pawlkhatte in ah online panin ah sum zon dan, mate, sum zon dan zong ngah khin e. Tua hi in ah kong dawn theih vat a bel ei ukna online mah panin ah tua pilna sin in ah nang talent kei talent kithei lo maw, ei le ei kithei in ah tua i talent tek panin ah ka deihsak penpen in ah pilna mah sin in ah hi leng tua panin ah tua dena i gen masak mah bangin ah i khangto nading zong nuntakna kingah thei ding hi cih cim lianga i om sangin ah talent kei ah bang hiam, hih sungin ah ken bang pilna ngah man ding ka hiam cih tua amau i uk mahmah khat sin henla siam sawm ngiat leh deihsak ing ei cih hi. Kong dawng kha diam maw? Amen. Kician mahmah ei. Ok, khatvei question nong gen kik pak diam? Pawlkhatte in ah hun awng sungah a diakin ah game mate, hih social media tuamtuam tawh hun beisak mate. In tua hun game khawng tawh ahih kei leh tuamtuam Facebook kaihsuk kaihtohna khawng tawh mate, hun beisak sangin ah tua hun awng pen manpha taka koici zat ding cih maw. Game i kimawl sang, gentehna game i kimawl sang bang i khan dena Sia Hau gen dan bang hi leh khantoh nading, pil nading khat sin zaw ding cih khat bang ahi zong a mate. In tua dan khat. Tu laitak bang i dinmun bang hi leh maw, lockdown hi mawk in ah MCO in nasem thei lo zong tampi ahih ciangin hi ding ahi ve maw, nong dotna. Gelna kician nei lo hi ci mai ing. Bang hang hiam cih leh hun awng khempeuh ah luplup ding cih ngaihsut a phone a khoihkhoih pen bel a mailam ding a man gel lo maw. Ei gel tawh bel Topa nong, en bangbang i gel zongin Topa deihna bangbangin a piang hi cih khawng tua lamah i zat khak khial loh ding maw. I cinopna nisim i nuntakna ah a hun hoih hi taleh, hun awng neih in nei kei taleh hang schedule ei mahmah in i neih ding kei bang thupi sa e maw. In hun gelna amah mah in nei lo hi kha ding hi. Tua bangte bel hehpih mahmah kai ve. A hang in ah kei bang tua i lockdown a kipan in ah ka kisin ngiat leh ka kipat ngiat pen ka hun laih ding hi ngiat e maw. Nidang a pen cell group va pai in zingsang nai 6 dong pai in ah tua khit ciang a lum in phamawh sa lo zo kai ve. A hang a mipi tawh hi mawk i tak ciang lem zong sa nawn lo e maw. In tuate ciang hih ka hun khat laih nuam. Tua ciang kei pen a Mangte pau le night shift ci se uh in ah mate, Mikangte in ah amau night shift nei se e. In tuaten zan a na sem pha deuh cih dan e maw. Hi in ka neu lai in ah zong ka pi in ah zatui ihmut theih nading hong pia ngiat ahi ve. ihmu lo ngiat hi ziang. A ihmu thei pahpah nam hi ngiat lo, zana pen hak tiltel den ke, tei cih taka tei hin. A iang tu hun sunga pen ka hun pen ka laih zawh kei leh cih kei lungsim sunga mate gelna om e. Tua tungtawna laih khatvei tak cianga zingsang nai 6, nai 5 i thawh nop pen a nai 6, nai 5 ihmu nai lo cih khawng hi mawk e maw. Tua ciah hanciam teitei in hih hun hawng sungah bang zo ka hiam cih leh kei mimal inah schedule hoih taka bawlthakna nei zo e maw. In tua pen, tua pinah ei a dinga khantohna hong pia hi. Hi in tuate ciah mawk om lo inah zingsang i thawh hun ding khawng zong tuat sitset pah ding e maw. Ei bel zingsang i phawk hun hunah hun awng om le laih tak ciah cih tawh hi pian pah e maw. A zing ciang bangmah sem lo ding hun kingah le lei cih hi pian. Tua in hong khangtosak lo e. Na i sep tak ciah nasepna tawh kizui a en a nai 8 a nasem ding le nai 7, 7 le lang bang a tho. Kisilin maiphiat in tua teng tawh nasepna tung lian in zong teimel nai lo lian ci mai ni. Tua pen i pute inah, nasepna boss te inah nasep hong piakna nai pen nai 8 le nai 5 kikal ci hun hong sehsak mana en tua teng a zang thei mawk hi ve. Tua ciah na i sep loh tak ciah bang hanga en phone mekmek, bang hanga ei game kimawlmawl cih leh ei mimal in hun gelna kician nei lo ei zat dinga. Tua bang pen i khantoh ding nakpi taka, ei le i khantoh ding pen nakpi taka haksa ding cih maw. Kei bang tua bang mite inah ei mahmah in hun i gel ding. Khatna ah kei hun gel bang hi leh pen zingsang nai 5 bel haksa sa mahmah lai sam inah nai 5 lang banga tho hamtang e. Tho hamtang inah nai 6 le lang ciang thu ngen. Topa tawh lungdam ko e maw. Schedule tua pen zingsang ka thawh lian le nai 1 a bei ding pen sehsa hi pah lian ahi ve. Nai 1 pen thungetna lungdam kohna hun bei. Tua khit tak cianga kithawi in hiah, biakinn ngei-ah huan gol mawk ahih cianga tua tengah nai 1 peuhmah kimawl ding. Maw, cidam nading mahmah zong e. Zatui zaha nek kul loh mate. A tet kesi deih zaw maw, kakuasi deih zaw cih dan piana maw. Hi in va kimawl inah lumlum hih ding om kei e ci lehang, kithau ke mang e maw. Zong kigol semsem inah tuitu khawng kivei lawh dekdek e. Tua ciah schedule deih taka kipan pha e maw. Tun bang a kha banga pai inah ka nupa uh a bang hi le bel a kala pai inah. Hi in hih tengah nai 1 sung va kimawl hamtang. Nai 8 a bel khua-ul tawh kidim zihziah hi ta. Tua teng tawh hi in tua khit takte kisilin bang lo teng tawh a breakfast khawng nen tua takte Lai Siangtho sim. Ni khata a tawm pen zingsang inah nai 2 peuhmah ka zawh lo a cih schedule om pah. Tuate cianga mi khat hong hawh le zong mi khat hong pahpih a thupi lua ahi kei leh tua zahta kiho lo lo mate, na dam hiam, bang kisam na hiam, na senpiu hiam. Tua khit takte aw ka Lai Siangtho sim hun ding om aih teh, na thei siam in maw, a thupi lo lo ahih leh ka cihna hi. Tuate cianga schedule ei mahmah in a nai a nai a nei lehang tun bang nai 10 nipi ni bang hi kei henla kikhopna teng tawh hi kei leh kei a pen nai 10 ciang zingsang nai 5 le lang pana nai 10 ciang schedule a dim khin hi ziau. Tuate cianga hih lockdown hun sunga pen manlah cita manlah e maw. In zong kimawl ding, inn vak ding, thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding, study bawl ding ci a kipan. Tuate cianga ei mimal inah hih tawh kisai inah, schedule hoih takinah i neih zawh ding hun gelna maw, i hun a kician taka neih zawh ding suai dingin zong zui pah ding. Khatvei nihvei bel hanciam haksa lua mahmah, kei zong zui zo ding haksa sa lua. Ahi hangah kibawl phapha, kibawl phapha in tua hun hoih mahmah mate. Inah i um cip ci mai ni. Hi in na kisem thei lo a, suaktata kivak theih gawp lohna hun sungah, tampi a manpha in ka zat zawh nading cia kikhelna in zang ing maw. Tua hi takte game na kimawl loh nadinga, Facebook khawngah online ah, thu khat peuhpeuh kigen leh nang ta buai den in comment tawh na buai den pen na hun pammaih lua. Tua hi cianginah ka thawh takteh lungdam ko ding, Lai Siangtho sim ding, nasepna pai ding le zong tua nasepna pai ma ah nasep ding, nasepna ciah khit takte zong tua hoih takinah na hih ding pen gel inla, na lup hun ding zong gel sitset lecin. Tua hileh, phone khawng le comment khawngah na hun mawk bei lo ding hi cih tu laitakinah live panin ngente tungah thang pia nuam ing maw. Hi nang mahmah in hun gelna nei in, tua zong zuih sawm pah in cih pen tha kong piak nop hi maw. Mi hong gelsak pen bek zui kenla, nang mahmah nei ding. Na nasep huna na nasepna hunte bek hi lo, tua khit cianga zong nei lecin. Tua hileh a mawkmawk movie time cih khawng zong om lo lo e maw. Hi in commitment ding cih khawng, hun ngah lo lianginah mi tawh kiphenphin in cih khawng om lo ding e. In game kimawl dingin thau kapkap dingin awngawng cih khawng e maw. Tulaitak bang PUBG te pawl e, en thei lo, hei, tua lamah, tua lamah tai cih khawng i mawk inah, inn bang i hawhnate a kilau phial mah e maw, a bang ci dan a le ei hong hopih mah maw le ci e. Tua bang mite in ah bang hiam, nasep i neih loh takteh tua banga hun ngah lua a, phone mek bek tawh i hun i beina pen hun gelna kician nei lo hi hang cih pen hong gen nuam ing maw. Tua ahih manin ah mi khangto, mi kanggam a mi khangtote hi ta leh mi gualzo madawkte in ah hun gelna nei hamtang uh maw. Hi in hun gelna nei hamtang uh, amau le amau in. Pawlkhat bang a tangthu sim leng tui lum tawh kisil loin tui vot tawh kisil ngiat hi cih khawng om sese e. A hang pen phalbi laitak zingsang tung hi leh zong tui vot tawh kisil hi ci, kei zong ngaihsunsun phapha in a lai zong sim kikkik e maw. A tua pen tui vot tawh a kisilna pen tei e mah. Tui lum tawh nuamtaka kisil loin vot lua mahmah ahih cianga ling satsat in ah, ahi hanga tua a kisil khit takteh puan teng silin tua pen tei suak e maw. Cih khawng amau tua zah a mi khangtote in ah amau le amau, amau le amau in sikan mate zuih ding na nei mawk uh e. Tua ahih manin ah en zong om mawkmawk loin i hunte Lai Siangtho sim hun ding hoihtakin tuat ni. Thu um mi manin thu i nget loin piang lo hi maw. Thu ngen ding hi hang, huih lak panin hong thanemsak nuam mate. Hin huih, hih hun awng sungah hong thanemsak, hong buaisak, hong lungkhamsak nuam, khanin tampi i muh theih loh huih lak pana nasem tampi om mawk a cia. Thu ngen ding, Pasian kammal i kha an i thahat nadinga e, biakinn pai theih nai lo a, i thahat nadinga Topa hong hopihna hih kammal i kha dinga an ahi sim hamtang ding maw. Tua hun ding seh ngiat ding. Tua pen hileh na hun ding nangmah man na gel lecin om hamtang ding hi in ah, tua pen a manpha hong suak ding hi cih ken tua teng hong dawng thei ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei sia. Lungdam ei le, siate dawnna te kicing mahmah ei. In a diaka tua ngente a ding mate, in hun awng sunga i zat ding hi ven maw. In a hun awng sunga phone zat dan mate, pawlkhatte game ukte cih zong a bangci mawk dih a, mawhsak khit zong mawhsak khit theih tuan khol kei in ah, kei muhna maw, bang hiam cih leh amau hun tawh a na zat ahih leh mate, a khuak silna maw, ahih kei leh ama dingin ah a nasep khawng in ah pressure tam lua mate, tua khawng a phisin nading khawng a zang zong om kha ding. A nga ei a bel a tamzaw tua dan pa khol lo phot leng kilawmsa ing maw, ei pawlpi sung khawng a kei muhna bangah a diakin ei mi sung bang man mahmah i manin ah i gen loh ding teng gen kha. A diakin ah hun awng i ngah luat tak ciah ei tawh kisai lo tampi tak ah lut kha mate. Ina hun awng a i zat leh zong ei tawh a kisai lote ah tam lut kei lehang, ei metna khat tete kingah dingin lamen ing maw. Phone pen en vet kei ni i cih leh, Sia David cih danin ah schedule hoih tak i suaih theih leh tua nambat khat hoih pen. Ahi zongin ah i suaih theih kei a, phone mah a cimphawng ah i zat leh zong mate, dena Sia Hau cih danin ah i ut khat, hih hih lian leng hih pen kei mailam tawh kisai hi cih khat. Kei bang inn ah hong paite na genpih zel in ah, khualam na ciauh ciang bang sem ding, bang ut, ahih kei leh gam thumna a diakin a bang sep sawm ci-in ah pawlkhat bang a channel et ding khawng uh mate. Phone zat veve pen bang channel lamen ding, a diaka kei kiangah hong om pai zelte bang khuapihte khawng ahih manin ah gan khawih uk khawng om maw. Gen a vok khawih ut bang hi leh channel hoih mahmah khat om. Mizo gam bang hi leh LPS te in ah vok khawihna, gan khawihna, khaicinna te amau tua teng suaksak den uh. Tua pen hoih tak ngai zo ding. Hun hoih tak ngai ding, lai tawh ciapteh a kul hong ciamteh ding cih ka hi ve, kei bang nang i uk khat ahi le maw. Tua mah bangin ah, politic lam khawng a ukten zong tua cimphawng tawh a kibat zenzen hang tua sungah a uk ahih leh a muan mahmah khat i thugen hoih tak ngai henla, a diaka kei bang, Pasian nasep kawmkawm ah, a uan soh bel keng in ah, ahi zongin ah U Kuni thungen khawng bang ngai thei e khat veivei. Tua a kithat pen maw. A knowledge pel lo mahmah maw. Ka ciapteh bang 1995 kum a Thailand kumpipa Kawlgam pai in a u nu a nohset tak cianga na vanleng kuan uh ko zong deih mahmah ung hi dan lian cih khawng U Kuni hawpio puai pana ka zak khak hi in ah. Naingan i ukte khawngin U Kuni te pawl nam, Ngun Cung Lian te pawl nam i thungen, a dangte thungen ngaidah mah henla, ama i crazy khat, ama uk lam a maw, tuate bek zuih leh pen, a sang a kah man kei phial zongin tampi tak sin man dingin lamen ing, tua lockdown sun a diakin a maw. Tua mah bangin ah Pasian thu ah zong, pawlkhat thanem theite pen bang genpih ka hiam cih leh inn ah hong paite bang upna, na upna kiamkiam ahih leh na sermon ngaih ding pen upna thu a gente bek ngai cing. Upna thu hangsan tak a gente thungen ngaingai lecin bang hang hiam cih leh zakna pan upna hong pai cih manin ah zaza lecin um ding hi teh ci-in ah genpih maw. Tua khit tak ciang bawlung khawng uk, kimawl ukte khawng in zong ei mi Taiwan sung ciang bek ne tu leh etteh ding tawm mahmah ding. Tua ahih manin ah, interview khawng ei pau a kilet kik khawng ahi zong en ding. A diakin ah, Tua i Seven Mountain bang ken gen gun mahmah tua lockdown sung maw. Seven Mountain cih Pasian thugente a gengen uh a taktak piang ding hileh media mountain te, sport mountain te, mate, tuate pen om ding ahih manin ah, tua lockdown sunga nang koici banga lihla khol ding na ukna khat maw. Tua hi tak cianga sport khawng lam bang ahih leh Pasian mite ci a pang setset, tua Premier League khawng a kimawlte nak tam lua hi ve. Charity zong deihtaka na sem uh tagah khawng pekhe ziahziah, zato khawng lam, mataw. Hi na Neymar bang pen bel ei dan a lam ziahziahte hi mawk ahi ve a innkuan pen maw. Hi na leitunga minthang mahmah hi na tua bang lak pan ang khangkhia. Ka cinopna in ah amah uk lamtek tua dan zong khe le uh tua in ah amah pen tawsawn mahmah ding. Hi na kei bang, tua lam mi ka thapiak kik nading kei a ding lian hi nawn kei na. Mi ka thapiak kik nadinga tua sung na en zel maw. Ina ei tawh kinai pen Mizo gam khawng bang hileh ei tawh kilevel tawk mahmah i cianga amau khangno 200 bang bawlung suih tawh tulaitak bang kivak uh cih maw. Tua teng lakah interview khawng ka et tak cianga missionary bang lian a kingaihsun khat pa bang mu kai ve. Ina thupi sa mahmah maw, biakinn lam nading khawnga a neu peka a thungetnget kei pen professional footballer khat suak ding ina ka khasum ngiat tawh biakinn lam ding cih khawng. Tua khawng, tua hi tak ciang ka gen nop thu ina ei lai tektek dena siau cih mah bangin mate, ei lai tekah cilngil takinah notebook zong tawi phial inah i gawlgel zong, sia khat ita mate, ina gawlgel bang pen sia, GDP khawng gam khempeuh ki-en thei kuamah dot kul peuhmah lo a mate, hi ina bang hang Malaysia ei pai i uai a i GDP ne tawm lo mahmah i ven cih kitel lele maw. Cih khat hi ina tua, bangci mawk ding a sipuai ukten zong sipuai pingia sinte thugen mate tampi tak Jack Ma i thugente zong ina, Bill Gates i thugente kei bang tulaitak, khopsawn ding mah hi ina download khol ina en man lo ka hih cianga ka ihmut ma lup ma ka ngaih ding pawlkhat koih zel maw. Kua Bill Gates i tangthu bang pen bel, a video pa lo a tangthu a kigenna bang download khin ngai man nai lo cih dan. Ka cihnopna ina, ei bel pa, kei bel pa sa hihna tawh i inn khat ang pai khat ei kei lei pawl mi khat amah uk lam kigenpih theih nadinga mate a Pasian thu bek hi lo a tua kiginkholh dana ka kineih hi ina mimal khat kim ina i ukna ciat mate i gawlgel hih teng sung kei bang ka gen thei hih sungah na khempeuh om ta. Leitungah kivak thap thei ta mate. Hi ina, khualzin ukte khawng, tourist ukte khawng bang hileh hih sungah man ta kitel zaw mate. Cih khat tua khit tak ciang Zozote khawng bang hileh, vanleng bawl khawng et uk mahmah e. Vanleng bawl nget pin i et lohna sawt lo ta ci thei maw. Naupang cih din lamdang mahmah. Hun a pia zo mahmah hi in a etpihpih zo hi leng ama tung pan na khat mate i lamet loh khat zong piang thei ding cih, kei bang mu ing. Tua ahih manin ah nu le paten zong ei uk kei phial zongin ah i tate pen, nupite ka gen theih zel dan a nung lama, Siarangta i ing vaihawm mate Zoom meeting ah zong nupite phone vai nak buaipih mahmah hi ve maw i tate. Tua ahih manin pawlpi sung zong tua khat pen ei a ding case thupi mahmah khat hi kha ding. I etpih man le bek etpih ni cih maw. Tua nakpi takin thupi sa ing. Mate etpih ngiat ding, en etpih ding, tutpih ding, i hilh theih kei a le zong i hun awngte pen phone en ding in ah i tate tawh enkhawm ding. Tua lai munah, laisim a uk nading ahih kei a leh a laisin ama sin theih ding khat nguk tohtoh theih nadinga tua dan lam en zonsak khol ding mate, tua i hun beipih ding cih maw. Tua gen tuang gen nuam ing ei. Siarangta nang gen o leh. Lungdam ei. Nuam hang ei. Aina tu hun pen IT hun hi mawk ahih ciang mate, online pen i zat kei leh a kizakai den ding mate. Hi na, i muhna zong pen, mi muhzah kimu lo maw. Hi na, a zat huai hi na, a zat dan i siam ding kisam sa ing. Hi na, a limlim a cimphawng a i zat het loh ding maw. Cimphawng nam limlim pen, phattuamna om lo ci ni. Hi na, tua ahih manin ah a game i mek phial zong ngimna khat nei pah lel le maw. Hih game ka mekna in sum ka ngah mateng a mek mawkmawk cimphawng a mek hi lua mate. A zia a dong a mate, a manglai tawh a software dong a, a tel dong a, amah le amah a bawl thei dong a maw kan pah ding e. Gentehna, ei pawlkhatte bang hi leh gym lam bang hi leh mate, tua online tungtawn pan a koici gym, ei thaithah khawng, daihthu khawng bek hi lo a mate, a nam tuamtuam pen online vive a mate, YouTube khawng ahih kei leh Google khawng a vek a kim e maw. A diak a tua lockdown sung lian bang hi leh bel hih, internet vive tawh na kisem ta. Naupangte nangawn pen tua Khan Academy Kid a cih tua app bang pen leitung a minthang mahmah hi ve maw. Tua bang pen hoih cita hoih e, naupangte a ding bang maw. Tua hi cianga i zat theih nak le pen bel dina siapa cih dana ei a dinga khasum piak loh sia khat maw, kizang thei. Nidanga dictionary sang pai leng dictionary sah penpen kipua e maw, a cing pen ding cia. Bag sunga dictionary pua, khuasung vak dingte cia dictionary a neu ip sungta kipua e maw. Tun kul lo dictionary bangzah deih maw, a nam tuamtuam, a Kawl lai, a Mang lai, a Zo lai a phone sungah kikoih thei e maw. Nuam mahmah e, i zat theih le maw hih IT lamah. Tua pen ei a dih hamphatna mate tua kizang thei ci ni inah. Tua lo kei zong nidanga tuma kum khat ma inah Facebook zong zang lo maw, kum nih sung hinah, mi theih dan kithei khol lo pah maw. A iang tua khuahun tawh kizui a zat loh phamawh tai cia maw. Kizang. A iang i zat hang pen bel mi post khempeuh pen et et ding zong hi tuan lo mate. Mi cimphawng cimphawng cia mantin peuh pen en inah a laisai. A lampi gei a mawtaw hoih khawng a kizaihpih pen en en inah a laisai. Eng ke mate. Kei bang ka thanemna khatah bangci di a deihgawh cih dan ai kei leh hampha sa cih pen ka sungah teng nuam mahmah e. Tua hi cia Facebook khawng bang kei a dinga tua zahpi a thahan nang pe khol lo. Ai cianga tam zat khol lo e ken. Nidang pen ken mi an limtin khawng, puan hoih nono kongtaih khawng a update sunsun a, a paina a zaihna khawng ka muh teh eng lua e maw, a diak a gamdang a tung US te khawng bang a mawtaw khawng tawh vakna khawng ka muh teh kei zong hi teng tung le hi dan teng mah hih thei ding a cih khawng e. Thanemna khawng a ken zat sawm kha e maw, laisai piang kei cinah. Deihtaka kei le kei kisek inah ka zat vet loh, kum nih sung bang zang vet lo. A iang tua hiah Pasian nasepna sungah zat loh phamawh kei tai cia maw, download kik in a zang kik in a lui pen bang a password mangngilh ta kai cia kizong kihong thei nawn lo. A laih cih dan e. Hinah i zat theih le hoih sang kei bang mate. Zat ding zong hinah a iang i zat dan pen cimphawng a i zat het loh ding mate. Ngimna dan khat a mate i deih, la siam nuamte bangin la tawh kisai a ut bangbang kizong thei ve maw. Aw kaih dan hi zong bang a zuih dan a cih dan pil laibu hi le zong laibu tampi tak om. Google ah maw, ei simnop ei theihnop vive. A hoih lo pen nangawn zong om ci ni. Hinah a zang theite a dinah pilna hi mate. A zang thei lote a dinah siatna hi maninah i zat siam ding cih ken tua thupi sa zaw ing ei, lungdam. Kicing mahmah ei. Sia Teng gen zong kicing mahmah ei. Phone pen mate a thupi mahmah hi. Naupangte zong pen phone lo tawh om thei lo. Tuhun naupangte pen cing mahmah ei cih leh phone tawh na hi lian em. Tua hinah phone pen i zat siam ding pen thupi sa mahmah ing maw. Kei bang hileh kei zong bel nidang a hileh Facebook pen uk citaka uk e maw. Ahi hanga ka ngaihsut kik ciang phattuamna Facebook in hong pia tuan lo e maw, tampi bang a le Facebook tungtawna Facebook i et hanga mate, i hun mawk bei inah tua inah phattuamna tampi hong piak lo ka theih cianga themkhat kidek cih dan maw. Tua dan hinah ei zong i phone i et ciangin zong mate, phattuamna ei a dinginah phattuamna om maw, phattuamna om lo cih danah et kaka maw, phone i zat siam ding pen thupi sa ing. Tua khit cianginah hun awng sungah zong mate, Pasian minthan nading hi maw hi lo mate, Pasian minthan nading khat teitei i sep zawh nadinginah hanciam leng hoih sang maw, phone etna ahi zonginah, i hun awng i zatna ahi zonginah mate, ei a ding phattuamna i kia le Pasian minthan nading hi maw hi lo cih dana ngaihsuna i hun awngte, i phone-te i zat siam ding pen thupi sa mahmah ing ci in gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei le, ina dotna a banah mate ken nong dong suak ning la, siamah nunah dong suak hen la mate. In Pasian nasep na kipat cil, Pasian nasep na kipat cil a na ngimna bulpi nong gen thei dia cih maw? In tua mi khun na ngimna bulpi maw? Pasian na nasepna hanga na ngimna bulpi ci ni. Pasian na ka sepna hanga ka ngimna bulpi maw? Hi na, Pasian na ka sep, tua ka gen mah banga kei Pasian a ding ki-ap maw? Ki-ap ina tan 10 kong cianga Pasian na sem ding ci ka ki-ap khit cianga ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, ka hih theih zah tawh mate, ka ngimna pen ka hih theih zah tawh mapang ding cihna e maw? Hi na, tua pastor suak ding cih dan khawng pen ken ngim kha lo e maw? Pasian na ka hih theih sunsun tawh sem ding cih dan bek ken ngimna na nei kha e maw? Tua hih mana, Hanciam lo lo ci maw. Ahi hanga Pasian in hih ciang hong tunpih veve maw. Tua hi na kei hih theih zah tawh Pasian a ding ma pang ding. Pasian in hong koihkoihna munah citaktaka mate na sem ding cih dana kei ka khensatna hi. Lungdam ei le. Pasian ngimna nei a Pasian nasem bel hi lo maw. Hi na Pasian nasepna sungah ka lut teh bang lunggulhna le dangtakna nei ka hiam cih leh, aw, kei pen pau lam pen na lo lo e maw. Awk tutut ka neu a kipan gol mahmah ta ci ni, ka pau khong awk lai hi na. Ka nu bang thu ngetsak le bang ci hiam cih leh, Topa na tapa Moses banga aw awk ta leh na zat bang ang zangin cih dana tu donga thu ngetsak den e maw. Cih dana ka aw pen awk le nal lo e maw, ka dang nal lo ci ni hi na. A yang Topa nangman nong zat theihna mah hong zang inla, a yang kei bang ci ka dangtakna le ka lunggulh hi leh hih Topa i cidamsakna lam maw, healing lamah Topa hong zang in ci-a kei ka lunggulhna mahmah khat hi leuleu e. Hi na tua zong kei ka ki-apna khat maw, tua ci ni na. A yang tua cidamsakna healing lamah Topa hong a dia na sem ding ci-a a ki-ap a lut hi peuhmah lo zaw in ah, tua pen Pasian na ka sepna sungah mate ka sungtawng pana hong nungphul ci ding hiam mate, ka dangtakna khat cih tua. Lungdam ei. Pasian nasepna ki-apna mate, i sep cila ki-apna mate lunggulhna hi na. A diakin a kei bang pen denai cih mah bangin ka khensat ding pen hamsa sa lam mahmah. Pianthak khit ciang kum 2 pen ngaihsun velvel. Hi na leitung lamah pen kei zong Sia Thangta cih dan mah, sum le pai lamah maw, na zong deihtak zong ding in ah, tua khit tak ciangin ah thupha suak ding cih ut maw. Hi in ah tua khit tak ciangah zong uk takpi sum zon pen nidangah kum 16 ka phak a kipan a khualzin hi in, nuamsa zong sum zon maw, nuamsa. Mi khut nuai a nasep nuamsa lo napi in ah kei le kei ut tawm thu tawh zon pen nuamsa mahmah. In ah khatvei bang sialpi ka in ah hong lei ding ten naupang lua ka ciang ngum lo ahi ve. Mizo mah maw, ngum lo uh. Khuapihte kiangah hih pen naupang lua a guk khawng ahi kha tam cih na dong sim uh maw. Hi in ah sum lamah pen bang ci mawk dih a, a ngimna kician nei maw, ngimna kician nei ci mawk ni ei. Sangpi tak mah tun sawm ka kei ngimna maw, ka lak cian sang ka mai na. Ka pian taktak cia tua ka ngimna ka kitat ding mah na sa ngaungau maw, na sa ngaungau. Hi na Lai Siangtho sang kah zong pen dena Sia Thangtate cih dan mah Manglai thei ding in ah sum zonna a tangzai zaw sum zong thei dih cih hi le lai ve kia bang pen. Hi na ahi zongin ah 2005 kum in ah zan hak thu ngen in ah tua ka khentat khit a kipan in ah bang tawh ki-ap ka hiam cih leh, a diakin kei vei zaw deuh pen underprivileged maw. Ei gentheihna mahmah pana khangkhia ih cianga, a zawng mahmah pana khangkhia ih tak ciang a zawng mahmahte mah vei. Pasian thu kha thu ah, kha thu ah nambat khat ah amau kiangah lungdamna thu tunpih zo ding in ah, nambat nihna development maw, development tua nak, tua pen tu dong mah lunggulh mahmah ka hih cianga, dena i social media te khawng zong i gen tak cianga, ka hun ka neih leh tuate en nuam mahmah. Hun khat lai-a khangto lo, tua khangto mahmah. Pasian khawng muh khit tak cia cih khawng mate, tampi tak tua tak cia sang khawng kipattahna khawng, hih pama i tualpite khawng kimawlna khawng ka muh tak cianga, ei gam ah ahih kei leh a mizawng lakah hih kimawl lo ding a om lakah, kuamah kimawl nuam lo lakah hih bang khawng pa maihsa mahmah. A kimawl ziahziah nuam nitak lam khua naupangte a phe ziahziah dingte lak khawng a koih zo hi leng cih khawng mate. Hi in ah kei ah pen ka ki-apna a diak in ah nidang tak ciang Pasian in a hau a lianpipite ahih kei leh khuamipi a khawng a teng veisak ding ahi kei buang leh, tu ciangciang pen kei le kei kitheihna ka ki-apna zong in ah vei thei lo khol lo. Kei hanga khat in thupha a suah ding ahih leh tuate kei huh zawh, kei hanga khat in privilege khat ngah ding ahih leh cih lam mate, tua lamah ki-ap in ah, tua zong kei a ding in ah ka seihsi mahmahna khat hi, ka ki-apna hi ta maw. Hi in ah nuamsa maw, nuamsa. Hi in ah bangci mawk ding hi a, nunga Pastor Murasan kiangah i khatvei va hawh in ah, tua teng bangah pen kei i seihsi lam mate, ahih ciangah ken khangno lak mang pan a uk khat om le deihsak mahmah maw. Hi in ah kisinsin uh henla a uk suak hiam cih mate. Hi inah, kei a pen social development maw, inah sponsor bekbek ngah kei ding inah cih dan hi lo a, in bangci mawk diam, mission i sep le zong tua hang mah ka lai kibang mang maw. Indigenous missionary i cihte, Mangkang gam pana, hih teng pana sawl ding na sum tampi tawh cih dan hi lo ding. A mun ngiat ah kipattah ding na, a mun ngiat pana kisupport zo ding, priority nei ngiat ding cih mate. Tua ka na ki-apna hi inah, Topa in nidang ciang lem a sak leh, sang bang kah nuam mahmah hi lai ka hi ve. Tua tawh kisai maw. Minam khat a ding ahih kei leh gam khat a ding a, na lianpi sep zawh nading a, kha thu le taksa thu gawm a development maw. Tua hih sawn ding pen, tun zong, kitel thu khawng zong kei, na nganzi khawng zong ka believe na a hang taktak pen development hi ziau lel. Tua hi tak ciang a nidang a Doctor Sasa khawng zong nung zuihzuih maw. Tua, a vanleng kuan bawl dan khawng zong koici dan lampi tawh ngah thei hiam cih khawng, tua lockdown sung bang kisai lopi nak va khelkhia mang e maw, va khelkhia mang inah, ka kei muhna ci mawk ni ei. Topa in zong tua lama hong zat ding, nidang a ka pianthak khit veve, ka khensat ma a, ka vei mahmah khat mah maw. Tua mah tawh ki-ap leng zong, ka seihsi ding hi cih lametna khat nei maw. Tua hi tak ciang khat veve thunget khawng ciang zong Topa in lah hun om inah, ka mitkha om zihziah maw, khat veve ka mitkha om zihziah ci mawk ding a. Tua tak ciang a, development lamah kia bel lunggulh ka hih ciang a tua, i nylon grass te khawng mate, tua artificial grass te khawng a man bangzah cihna dong a kan ngei maw. Futsal court a bangzah man ding, bawlung tualpi a bangzah man ding. Bang hiam cih development tawh kisai mawk ahih ciang a, a diak a kia pen ka lunglut mahmah naupangte maw. Naupangte i lap nawn lohte bel kha thu ciang hi maw. Tua lo naupangte bel kha thu le taksa thu ah development koici bang hih ding cih pen lunggulh mahmah inah, online khawng pan zong khat veve kan thei, koici dan a sponsor khawng kingah thei ding a, scholarship khawng thei ding cih khawng mate. Inah ka na lunggulh mahmah. A diak a Malaysia ka paina hang zong a taktak a bel tua khat a lunggulh nginge maw. USA khawng bang pai thei ding inah kei ki-apna tampi tak mate, a level sang zaw deuh a hong tonpih thei ding cih lunggulhna tawh maw. I Malaysia kipai a, Malaysia pan lah ka lungkim mahmah. Ei, ka ki-apna bel tua nungdot lian uh pen tua kong gen teng hi inah. A Malaysia tun tak ciang a pastor a Topa in koih inah, a yang kei khasia vet lo, lungkim lua hi leuleu, lungdam cita lungdam maw. Hi inah Malaysia bang pan pen lawmte tawh kiang gen thei zel. Kia bel ka ki-apna bel hi mah inah, a yang Malaysia pan bel Topa cih dandan cih khat inah om cip leleng, ka maban na maban ding manggelna cih hong kidot ciang zong dawng nawn men lo tun. Ahi zong a tua nungdotna uh tawh kizui a mate, Pasian nasep cil a ki-apna pen tua hi. Topa in cik ciang hong tangtungsak ding maw, ahih kei leh ama lampi tawh hong kalsuanpih ding cih pen a tua minte ci maw. Lungdam ei. Okay. Lungdam ei. Sia David, Sia David le Sia Hau in maw, kei, kong dotna pen nong dawn nading un a ngen nuam ing, Pasian tawh na hun lakzia maw, tomkim cing inah nong gen thei uh dia, tua le na khawl lo. Tua hi pah ni. Tua. Lungdam ei. Hi inah, denga kong gen mah bangin a mate, nidang inah bel hun i neih hun hun takte zong, a hun a nibupa cih khawng, zong kizang zelin, kei bang hih Malaysia a thunget mual limlim zong, hun lakna a tuam ngiat. Hih, sia ka sep ma, sia ka sep khit ciang hi lo maw. Na ka sep lai ngiat a zong company ah off day ngen ngiat a, kal khat ni 7, tua ahih kei leh ni 10 cih bang, ni 3 cih bang a va pai zel inah, antanna maw, thungetna zong va nei zel ing maw, Topa tawh a tuamin hun lakna maw, a tuam vilvel an ni tuam inah cih dan. Tua zong na nei thei zel ing. Inah, tua lo inah bang nisim inah tun ka zat a dan hi leh pen Topa tawh hun lakna ah, denga kong gen mah bang inah, zingsang nai 5 le lang pan inah, nai 6 le lang ciang bang maw, nai 1 sung lungdam kohna Topa tungah a bawlsa hong piak niphate hang le nuntakna hong kop laite lungdam kohna le nibup a dingah apna mate, Topa tawh thungetna nei masa ing. Maw, gentehna khatvei takte ngap lo lua e. Zana ihmut lah cim mel lo, ihmu thei tak mel lo cih khawng bang om leh, kilum nuam kei e maw. A yang tua kawm nangawn ah zong ka mit a hak zawh pah kei leh zong ka kam inah Pasian hong piak letsong khat ahi mate, kamtuam na ngah kha ka hih cianga, tua kamtuam, tua kamtuam a pau, pau, pau phot mate. Inah tua khit takte thunget khawng tawh zom to suak inah, a zom toto suak ci-in. Khatna bel zingsang thawh tung inah, Topa tawh lungdam kohna le Topa tawh hun lakna thungetna in nei masa ing maw, nai khat. Tua khit takteh kimawlna hun in ah tawmvei zang ing. Tua khit tak ciangin ah i pumpi siangthona ahi zongin ah kisiansuahna khat nei in, tua khit ah Lai Siangtho pen nai khat peuhmah sim ding maw. Hi in tua zingsang nai 8 le lang pan bangin ah nai 9 le langah a nai khat bangah hanciam in ah zingsang nai khat peuhmah a dang sep ma in ah Lai Siangtho sim ding. Tua takteh zingsang mun khat peuhpeuh ka vak khiat ma in a dang om kei a leh tua nai khat khit takteh study a tuam a mate. Study a tuam hih Lai Siangtho sim pongman ahi ngiat lo maw. Hi in ah tua study ngiat Topa kammal e maw, lai kung lai dal mah la in, tulaitak bang phone ah kei bang note tamzaw gelh ka hih ciangin tua bang tawh hi in Lai Siangtho sim in ka thangahna teng kaikhawm in ah tua bangin ah a nai a nai a ciangtan a mate. Hi in thungetna, tua khit takteh Lai Siangtho simna, study bawlna, Lai Siangtho sim ngiat pen le tua a tattat le study bawl zong khen lai e maw. In tun Lai Siangtho sim in tha ngai cia bawl suk ziau lo in, Lai Siangtho ka sim ngiat pen nai khat, a tawm pen zingsang khat ah tua hi hamtang. Tua khit takteh study pen a tuam in ah bawl lai maw. Study a tuam in ah tua a sawt kei zong a maw, a tomno khat bang tua bangin ah bawl ing. Tua takteh nitak lamah zong lup ma in ah maw, Lai Siangtho sim hamtang ding. Tua Lai Siangtho sim ding, Topa phatna khat ahi zongin ah thu ngen ding. Tua tawh ihmu suak ding, mate ihmu ding in ah zan i mang sung nangawn ah Topa tawh kikhawl ding ci e maw. In kei bang bel zingsang thawh, thunget, Lai Siangtho sim, study bawl cihte le inn vak khawng ka zawh khit uh takteh inn tung kik tawmvei kimawl, tua khit takteh nitak ah Lai Siangtho sim kipan kik a, tua bangin ah tun na zang in maw, thu ngen in ah cih dan in ah tua dan in ah hun na zang ing ei. Amen. Lungdam ei. Topa tawh hun lak dan. Tua sung maw? Ai, kei le tua sung. A tawntung a ahi zong. A tawntung ahi zong maw? A zaw deuh in ah tua lockdown sung bang bel sawm a khat cih peuhmah ni khat a nai 24 om ven maw? Tua peuhmah pen Topa ding cih tua bel ka khentat hi zaw pian maw? In ah thawh baih bel thupi peuhmah, tho baih leng inn a vak in tho baih thu ngen, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sim, tua ciangin ah i phone zong thawh ma peuhmah, tua teng i man ma peuhmah lai hong vet lo maw? In ah lai khawng bang khat vei ciang i hon ciang i patauh vat khawng om thei e. Bang hang hiam cih leh en Topa tawh hun zang phot i hih ciang a, tua sungah thupha mawh khawng ei i theih mahmah ding, i pai vat nading khawng om kha leh cih zong khat vei ciang i hon hak ciang kipatau maw, pawlpi sung thu khawng. A zaw deuh in ah Topa tawh hun i lak pen zingtung mah pan lumin ka ihmu a Topa in hong kem ahih man ka tho kik hi ci a lungdam ko in ah, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sim, tua leh a zaw deuh in ah lai dang, Lai Siangtho tua zingsang a i sim ding ahi zong, tua khit teh tongluan zai tha, ni khat a mai khat sim ding, tua tawh zong kei kop phat deuh ing. In ah tua khit ciangin ah a Lai Siangtho bel ka thangahnate om ciang va sim zel in sun sung bang bel i nak om nak leh laibu dang sim zaw ing, commentary cih khawng ahi zongin, tua khit ciangin ah i Sia Minthangte lai a cih zaw deuh leh tua sung bang taktak pen Topa tawh hun lak zong hi in ah, Zoom pan a meeting, tua khit teh Pasian thugenna cih pen i mipil tampi takte mu kha, Pasian thugen tampi takte thei kha. In ah tuni mahmah zong ka nosuah mahmahna Reverend Doctor Simon Pau Khan En i thugen tua mahmah in thugen zong siam sapha deuh ing tua maw. Tua mahmah tua pen lim ngaih pen ing. Tua hi in ah mi thugen teng zong kaikhawm in, a zaw deuh in ken minam dangte ngai khol lo zaw maw, zong haksa zaw deuh ahih ciang a, ei mi zong thugen tua zah siam a tam ci tuate ka man khit ciang a, Lai Siangtho sim zel, naupangte tawh kikhawl zel, a zaw deuh in ah zing le nitak a i Lai Siangtho simte lo buang tua ci-in ken bel tua siate cih dan a, a paipih in sim khol kei in ah, lai dang tawh thuah ing in. Tua khit ciang tua lai dang sung pan a tua Lai Siangtho aw hihte thangah huai a cihte note ah ciamteh in, phone sungah ciamteh in. Tua bangin hun la ing in. Tua lo in ah bel naupangte tawh nuam tak a kikhawl thei in ah, Pasian tawh ka hun lak dan. Kei bang bel thunget zong hat lo zaw ka hiam maw, laisim lamah Pasian tawh hun la zaw ing ei cih tua teng tawh dawng ing ei, lungdam ing ei. Ok, lungdam ei. Ina a tawpna ah mate tua pen mic kipiak phei a, a mansuak dih ta maw. Ina tawpna hi lian. A tawpna taktak dih ta ei. Tua pan ina Sia Hau pan Sia David, tua pan Sia Ma Cing Nu, Sia Dang Ta, tua pan Sia Pa na thungetna tawh mate hong gen khit tak ciangin a tawpna hong khumsuak leh ci hong gen masa nuam ing ei. A tawpna i question dingin a bang hiam cih leh Pasian nasem tektek lakah nang na nuntakna netteh deuh, ahih kei leh na deih deuh mi a om hiam? Cih maw, tampi na deih leh zong, a hiang tua tampite lak pan na deih penpen netteh deuh khat nong gen thei diam cih question hi ei sia. Gen khin veng ing maw, lungdam ei. Pasian nasemte lak panin ah na deih deuh cih tawh kisai in ah, tua den a Reverend Doctor Simon Pau Kha Nen maw, deih mahmah ing. Bang hang hiam cih leh amah laitan zong nei, theology bek tham lo a thugen zong siam in ah, hih lai-ah i mission sia hi Reverend Jem Pau Pu maw, Doctor Pau Pu bangin ah, ko doctor veve lakah Sia En No i lai-atte kam let le zong hoih pha deuh hi, lai-at zong siam deuh hi ci-in ah, kei bang tua pen ka etteh mahmah khat hi. Tua khit ciang tun zong amah pen pension in ah bang ngah hiam cih leh emeritus ngah ai ve. Tua emeritus cih ciangin ah nasepna pan tawp khin napi a minletna le zaletna nei lailai a pawlpi sung vua maw. Minletna le zaletna nei lailai, ei mi ah tua dan om nai lo ding hi ka theihkhelh kei leh. Tua hi in ah amah bang pen hampha sa, tun bang teek in ah a laibu bawlte khong sim tha ngah semsem, amah a teng bang sim baih deuh. Tua khit teh Reverend Doctor Simon Pau Kha Nen na muh dan ci Sia Min Thang teng in at in a hoih thei mahmah ai siang a, hih i siapa tun hong teek ta ci leng a sawt lo bang lo khat hi leh nak pammaih taktak ei, sum taktak ni ei ci e. Hi in ah khat ci nai teh Reverend Doctor Simon Pau Kha Nen tua pen deih penpen, lunggulh penpen, hoihsa penpen ni ngei. Lungdam ei Lianpi. Lungdam ei. Sia David gen suak hen lo le. Ka deih pen etteh ding a hoih ka sak, hong gen leng bel thei kha het kei ni uh ci in ah, kua hiam cih leh Pi Dawta, ka pawlpi uh a tu laitak a senior pastor sem ahi Reverend Thang Biak Lian maw. Hi in ah ka neu tunga kipan ka etteh leh tu dongah thupi ka sak hi in, amah bel pilna le siamna ci-a a nei lua hi kei in ah, ahi hang khatna ah bang hangin ah ama tung panin ka etteh pen bang om hiam cih leh, ama tungah senior pastor Reverend Sia Mung Kap maw, in Mung Khan Kap, Reverend Mung Khan Kap hi in, a cinat lai nangawn a khua ah om lo, Yangon ah a kibawl a om nangawn a, amah assistant pastor pa hi in ah, a senior pastor pa kheng lo e maw. Hi in, a makaipa ama tunga om pen dem sawm ngei lo e. Panpih in ah, khasum bang pen ama a, siapa bang pen zato a lumcip, Kawlgam, Pi Dawta zong a ciah sawm hi nawn lo e maw. Pi Dawta zong a ciah sawm hi nawn lo in ah, hi in Yangon ah a om suak pen khasum a san nading ah amah mah in ten piahsak in hoih taka vaihawmpih in, ama khasum a kikhan ding le i senior pastor pa ci hamtang e maw. Tua ciah bang hi in ah, a pastor dinmun a hiang in ah, bang hangin ah amah pakta in ah ama tung pan etteh ka hiam cih leh, a makaite pen cingin cing kei leh zahtak in ah khen sawm lo e. Tua pen in ka neu a limlim in ah ama tung pan a tampi, siate tawh kei khualzin khit ahi lo maw. In a kizopna ka etteh mahmah, ka pawlpi siate uh mate, inn lamah ci ni maw, inn lamah in ka neu tung pan a ka omna in zong hong pattah ngiat siate lak panin ah Reverend Thang Biak Lian, sia tampite lak pan pilna siamna thupi ka sak bel om in, ahi zongin ah ka etteh pen tua ah khat hi maw, amah hi pah hi. Tua ciang ah zong hampha ka sak a ka en pen a pawlpi mite itna ngah cih taka ngah ngiat e. Hi in USA pai in Malaysia pai leh mundang teng a pai man lo hanga, a khualzin, inn lam pana khualzin ama pawlpi mate in tua sungah a om mite in hun zang dingah amau inn hi ta leh a mimal a sam ngiat in a hun dim cih taka dim den hi mawk ahi ve. Tua ciah pawlpi mite itna ngah cih taka ngah ahih manin ah kei muhna ciangah maw, hi in tua ciangah kei tawh a kinai in ah laisima mikang a tuamtuamte ahi lo lakah hi in tua siapa hampha sa le zong etteh ing maw, thupi sa mahmah ing cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le, Siamah Cing Nun hong gen nuam ei le. Kei bel ka etteh cih dan a maw, ka etteh lian bel om lo. Ahi hanga sermon a tamzaw ka ngaih bang hileh Sia David lah maw, a tamzaw ama sermon ngai. Tua khit ciang numei lamah gen leng maw, Siamah Susana mi ne, pakta mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh amah pen worship lam a kai ziahziah, tua khit cianga numei hi napi in ah a hangsanna e. Tua pen ken amah tungtawn ah mate tha tampi guan e maw. Khatvei thanem ciangin ah, ei mi bang hileh a diakdiak a numeite pen kideidan deuh e maw. Tua hi in ah ka tha a nem ciangah amah etteh e maw ken. Aw, amah zong hangsan mahmah, Pasian na sem mate, Pasian thu gen ziahziah ci-in ah amah tungtawn ah maw, tha tam, a man theih loh hang amah tungtawn ah tha tampi ngah maw, tua hi. Lungdam ei le. Lungdam ei. Etteh, cite et, Pasian kammal le upna tawh thugen mate, tuate bel ken tua thupi sa ing maw, tua kei lam, tua lam tha ngai hi in ah. Hih kei ka paktak ahi leh bel hih John Osteen maw, ken tua deih ing. Cih tua hi. Lungdam ei. In ah tuni tak a dingin ah mate, special program a manna hi ta in ah lungdam mahmah hi maw. Tuni takin ah hong kikhawm mimal kim zong i zakkhiat kammal leitung ah i kalsuan zia ding mate, hih khuahun sungah ahi zongin ah, i nasepna ahi zongin ah, online pan ahi zongin ah Pasian tawh hun lakhop zia ding tia kipan mate, siate tungtawn panin ah tha tampi tak a ngah dingin ah kong lamen hi. In ah tuzan ah i zak mate, a hoihte kemcingin nuntakpihna, a hoih lo i zakkhelhte ahi zongin ah mate, tuate nong maisak nading zong kei mahmah in mate kong gen hi. In ah tua ahih manin ah i man nadingin ah a tawpna mate siapa in ah a deih penpen siapa a gen khit lian le maw. Mangngilh dektak hang ei, gensak zawk pen. Hong gen khit ciangin ah tawpna thu tawh zom suak hen aw le. Lungdam ei le. Kei bel hih lamah thanem ing maw, bang hang hiam cih leh pastor tawh khangkhawm lo dan ka hi ta ve. Maw, pastor tawh khangkhawm lo cih tak ciangin ah hih a diak a Protestant maw. In ah RC sungah Sunday school mah pan khangkhia in ah pastor thum khawng tawh ka tuat ciangin ah pastor thum tawh khangkhawm to ing maw. Hi in ah, hih kei pianthak khit lian ciangah pastor hong pattah ding lian a pawlpi khat ah ka ki-ap lian a cih om lo mawk in maw. Tua zong pastor sepna sungah zong tampi tak experience ka neih het loh, ka thanem mahmahna khat in lamen ing. Bang hiam cih leh tua in tua cih va ka cih ding a nih khat ah a nai a ka etteh ding om lo, kei sin toh a maw. Ahi zongin ah, amau i sepna ciangciang, i dan a i etna ciang ei mi sung bang ahih leh maw, in ah Sia Mung Tawng pakta mahmah ing. Bang hiam cih leh lawhcingsa ing. Tua khit tak ciangin ah amah pen na peuhpeuh pen zangtak a a puak pen, Pasian nasep pen ama kammal ka zak, Pasian nasep hamsa lopi, ama sep hi in ah baih mahmah hi ci-in ah. Tua maw, amah pen Pasian nasem veve lakah talcial liang a na ngaihsut kei ding khawng omsak se lo in ah tua noptuaksa mahmah ing maw. Hi in ah tua etteh mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah dotna zong hon khat nidang a tentan tua zong dong ngei in ah ka dot nop zong tam mahmah lai. Bang hiam cih leh a sin tam ahih manin ah notebook et kul hong dawng thei ding a lamen mahmah maw. Hi in ah tua pastor kha maw, a yang in ah kei tawh aman zong tel kha khol kei in cin maw. Hi in ah sermonte khawng ngai in ah a pau dan bang a, a hih dan limlim pen, bangci pau mawk dia, easy mahmah maw. Cih khat, tua a yang kei a ding a haksa mahmah khat hi, ka etteh ciangin ah ama dan hih zo het lo maw, hih zo het lo. Ahi zongin ah pakta ing ei maw. Tua lungdam ei. In ah thu ngen ni mate. I hun sau ta ahih manin ah lai pan a hong ngen mate, ci taktak a ngen, mimal khat kim tungah pawlpi min tawh lungdam ko nuam ung ei. Ko siate cing het lo mate, ko leltak in ah, ka sung uah om sunsun mate, mi Hong za, hong ngai khate in ah i metpih khak leh ci-in ah, mate khangnote tungah zong nakpi tak lungdam hang, hong vaihawm theih man un ah, tua lai man a cin lohna tak lohna tampi tak om ding ahih man a kitelsiam ni in ah, i genkhiat sunsun, a hoih khat cin ding, zat ding om leh mate, hehpihna tawh na cinsak pah in ah Topa hoihna i muhna a suah nadingin ah Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. I hun tawp nadingin ah ken lungdam kohna nei ning ei leh, itna sangpen tawh ngit in ah Topa na hehpihna sungah kote hong kha in, cing lopi tak lopi mah, kilawm lopi mah in kote kilawmna nong ngahsak, nong tangsak a, siam lopi mah in Topa Pasian nangma nasepna sungah na lenggah huan ah ko teng a diakin ah tuni takin ah hih lai munah, aw, Sia Huai zongin ah Topa, Sia David ahi zong, kei ahi zong, Siamah Cingnu, Sia Thangtate ahi zongin ah, Pa Pasian aw, Sia pawlpi a dingin ko teng nong koih a, Pa Pasian ka pil man uh hi lo, ka siam man uh hi lo napi in ah na maipha kote nong tangsak a, aw Pa Pasian, tuni tan ciang nong tonpihna sungah na lenggah huan sungah nong omsak man nuam mahmah ung. Tuni takin ah Pa Pasian ko sung panin ah ka hih theih zah tawp un ah Pa Pasian, khangnote tung panin ah khuaisin hoih mahmahte hong kidotnate sungah pulakkhia hi ung. Genkhialh a om leh Topa nangman hong maisak inla, mipite a dingah a kizang thei lesson hoihte ahi zongin ah, kha thu ah taksa thu ah om leh Topa Pasian, a za a ngai mite in ah nuntakpih a, metpih a, Pa Pasian teci pannate ka zak kik nading un, tuni tak a kipulakkhia kammal khempeuhte nangman sada hong nilhsak inla, mimal khat kim a ding thupha hong piaksak ta in. Ka ciah nading mun vuah Topa nangman thupha hong pia inla, inn lum lo lum, cidam ludam takin hong tunpih ta in. Zan tawntung ihmut nuam tak hong ihmutsak inla, zingsang na bawlsa khuavak thakte sungah Topa Pasian lawp mahmah thakna le nangmah ompihna thak tawh Topa, ka mailamte uh nawtin maitai takin zingthawh theihna hun pha hong pia kik ta in. Jesu min suang lungdam ko in na hehpihna phatin thu hong ngen ung a, nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei.